Kha biathlam hi ho paoh nih nan ṭih cio in hin cun cu a vei kha rang taktak in meter te ah tlik in kan tli lai. Eh biathlam he ṭih zong nan ṭih pah men le vei kha zeitin dah kan thok hnga ti ka ruat lengmang i biathlam kong he pehtlai ngaimi keimah pumpak ka tonmi pakhat kan chimh hna lai pastor nungak len kong si ma ca ka hawi le pahnih ah khan pa vai nungak cu kan rak leng i kan hawipa khan tuzan cu ka sah bak cang lai te kha si khan zeitin dah kan tuah hnga cu kan um lio cun i ruah awk cu ṭha ti hlah kaw kha nang ma te cun na tuah lai nang ma cun na tuah lai te kha ko i zuh phiak nang ding kha kan vun tuah e kan vun tuah kan vun zuk phiak kan zuk phiak e nazi pakhat le cheu hrawng caan kan pek hna i rak chuah khan cun kan hawipa cu zeitin te kha bia kan vun halak khe ningzak bantuk tuha i har ei bantuk cawl kho lo te khan u kan zoh ah khin hi cu a phi rak pe bak lo si ko hi ti khan kan ti a zei nemmam cu kan chim cu dawtnak bia zong rak ruah rak ruah kho lo te si ha nu hen lai nu hen rak ma bak rak uar lem lo i salai cu kan chuah di bak khan hi ti cu nan chuah di bak khan biathlam a hram thok nak a dongh tiang ka rel ter ka ti khawh ning mak ti si ma cu he live in ni thlai hei ka ngaih ve ko le cu ka hawipa si khazei chas hrawng khan dik chairman a tuan ko e hello kan phuan pastor he pastor le music le ka bia tial pawl he hawikom ahcun kan tha tuk lo khazei ma caan ah khin hlaphuah tu nih hla an hei phuah hna cu mu pastor pawl nih vei Obama timi khan kan hei ni lak hna cu mu ka lo vei ka bia tial pawl nih khan khazei tiah khan an khan an khan sa sal kan rua tin kan kong khat ka bia hei tial saka kap khat in cun i ralrin taktak hau pastor le ka bia tial tu le musician pawl sin kal tikah cun nungak pawl kha nan uar sasai lo sin nan i cawn ve bak hau cu mi evangelism pakhat si biathlam cu nan relter ve te ko hna lai ta tuza tuzan lei kan zoh hnga dingmi hi biathlam okay revelation te ka tial mi khi ve khi powerpoint hnu lei ah zeidah a ṭha hnga timi kha hmanthlak ka ṭil nak a si a phiat ka philh zeiti awk ṭha a ra lio mi thil te kha kan hin chun i kan cawn hnga dingmi cu si dal dal linak in dal 20 le dal hnihnak tiang kan zoh lai i nizan kan cawnnak ah khan biathlam hi ṭhenning phunphun ummi lakah biathlam dal khatnak caang 19 kha kan i lak lai i mah in khan kan ṭhen lai tiah timi kha kan zulhmi a si. Mah ah khan biahram thawknak Khrihfabu sin cakuat pasarih mah kha na hmuhmi thil tiah timi kha si i a ra na hmuhmi thil pakhatnak pahnihnak ah a si liomi thil ti kha si ko nizan kan zoh cangmi Khrihfabu pasarih sin cakuat kha kha kan hmuhmi a si. Mah cun nihin chun kan zoh hnga dingmi cu a ra laimi thil ti kha si ṭhen thumnak kha si i dal li caang khat in dal 22 caang nganak tiang kha maka kan zoh lai i hika chung hin ṭhen thum in kan ṭhen ṭhan lai. Ṭhen thum kan ṭhen ṭhan lai. Ṭhen khatnak ah dal linak in dal 16nak tiang kha hung kai law kan hmuhsak lai. Hung kai law rau lo te a si hnga dingmi thil kan hmuhsak lai timi biachimnak in phun khat. Mah cucun a pahnihnak ah khan dal 17 caang khat in dal 21 caang riat tiang kha ra law kan hmuhsak lai tiah timi khan vai a ummi khan kan ṭhen ṭhan lai i mah cucun phu thumnak ahcun dal 21 caang kua in dal 22 caang nga tiang kha ra hmenh ka vai tufa nupi ka kan hmuhsak lai tiah timi kha mah ka zawn khan dal ṭhen thum ah ṭhen a si lai i mah cucun hin chun caan kan ngeih si cun a tang bik te i a donghnak biatlang kawmnak te timi zong khi zong khi kan peh te lai khi nizan kha nazi police kan cawng i bai dal thum lawng kan dih kho ko nihin hi tampi cawng ding kan si ka tam vai cu a liu in kan i liu hau lai ha Bible conference ti hin cun a pilh in pilh ka hau mi sinatein ti a liu in kan i liu lai i mah ka khan ve a ran khawh chung rang in kan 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 tli hna lai. Okay. Kha a ra liomi thil cu phun thum in kan ṭhen i pakhatnak ah khan kan zoh si ahcun hung kai law tiah ti kan zoh cun van van biaceihnak le vawlei harnak vancung ah Pathian vancungmi vancungmi hna vancungmi kan ti tikah a vanmi hna zong khan i tel lai i Pathian hmaika rak um cangmi kan hlan a rak kal ciami hna zong kha an i tel lai i kha vancung i Pathian a bawi ṭhutdan a hmuhnak le kha bawi ṭhutdan chungin a ming an rak chuahmi vawlei ah an rak tlunternak vawlei harnak timi kha. pa ṭhen khatnak ah kan van ṭhen lai i chun cu ei dih ka cu a poi pah ko he a ngaih zong har lai chim zong har lai te tu kha an thor hang la ve kha tam tu kai ka thaw ka vun do khin ka ril nih ka ka cuap en rua ka thaw ham lengmang. Kha pahnihnak ahcun ra law tiah kan ti cu Babylon biaceihnak le Jesuh Khrih rat ṭhannak phu hnihnak ah kan zoh lai i phu thumnak cun ra hmenh ti kan tufa tufa nupi le donghnak sawmnak ti khan 21 in 22 caang nga tiang tiang kha kan zoh lai. Ama cucu tu zanlei cover hnga ding kan timi tu si. Kan ti manh sual si le a donghnak te kha kan zoh ṭhan te lai i kan ti manh lo sual si le ticun ta kan ngol te ko lai kha. Kha van van biaceihnak zung le van biaceih zung le vawlei harfahnak ka pakhatnak khan a si lai i Maka hi kan zoh si cun phu hnih ah ṭhen khawh a si. Phu khatnak cu van biaceihnak zung, phu hnihnak cu vawlei fahnak te khan a si. Harfahnak kha hi pakhatnak ah khan van biaceihnak zung tiah kan ti zong khan phu hnih a ṭhen khawh a si. Pathian Bawipa Pathian van i an biaknak kha maka dal khatnak caang 11 caang khat in caang 11 ah kan hmuh. Caang khat in caang 11 dal li caang khat in caang 11 ah kan hmuh. Mah cucun cazual cazual le tuufa timi kha dal chapter 5 dal caang khat in caang hlei caang 14 ah mah cun vawlei harnak tiah kan timi kha kan zoh si cun hihi biathlam tiah nan vun ti caan kan vun ti caan pawl mah pawl hi kan mitthlam ah cuang lai tiah ka ruah i cakhenh pasarih muko pasarih mah cun Khrihfabu le khuachia ṭhawnnak an i dohnak pawl kha lakar ah um lai i cu dih in cun kanto pasarih timi kha kan zoh hna lai. Atu ah kan zoh cang bantukin hi van biaceihnak zung tiah kan timi kha phu hnih ah ṭhen khawh a si. Dal linak ah khin Pa Pathian center a si i dal nganak ah khin Fapa Tuufa center in hmuhmi langhnak an si. Sertu Pa Pathian cu a bawi ṭhutdan cungah a ṭhu. Biaceihtu sinak in le vawlei cungah a planning a singhalmi kha nawl vun peknak kha ka khan a si, palinak ah kan hmuh. Panganak ah cun Tuufa Jesuh Khrih center la in khan si. Tuufa Khrih cu cazual ongtu ah aa tlak tiah tinak kha a si. Pakhatnak kan zoh cun sertu Pa Pathian kha a vei a hrilhfiahnak an khan a bia kha rel ah khan a ṭha deuh ti khan a rang nak deuh in ka hin ka chia ti lo na tein ka bia kha ka hin ka vun in rel piak hna lai. Dal khatnak dal li caang khat in caang 11nak tiang. Hi dih hin langhnak a dang pakhat ka hmuh ṭhan i vancung ah khin innka pakhat aa hungmi kha ka hmuh. Cun hlan deuh ah ka rak theihmi aw, muko aw bantuk a simi kha a hung thang i hika hin hung kai law hi ti hnu hin zeidah a um lai ti kha kan hmuhsak lai a ti. Thlarau nih cun khualrang in a ka tlaih. Cun vancung ah cun ṭhut ṭhutdan pakhat a um i a cungah cun mi pakhat a ṭhut kha ka hmuh. A hmai cu jasper lungvar le Carnelian lungvar bantuk in a tleu i bawi ṭhutdan velchum ah cun emerald lungvar mui le a kengmi chuncha kha aa zel. Bawi ṭhutdan cu a velchum in bawi ṭhutdan tang dang bawi ṭhutdan dang 24 nih an kulh i cu bawi ṭhutdan hna cungah cun puan rang aa aih i sui luchin aa chinhmi upa 24 an ṭhu. Bawi ṭhutdan cun Minthlau a lek i khuari thawng a thang. Bawi ṭhutdan hmaiah cun meifar vannak pasarih an um i cu hna cu Pathian thlarau pasarih kha an si. Ṭhutdan hmaiah cun thlalang fim bantuk a simi rili a um. Bawi ṭhutdan cu a hnulei, a hmailei le a sirlei veve in saram nung pali nih an kulh i cu saram hna cu hmailei he hnulei he mit in an khat. Saram nung pakhat nak cu chiandeih he an i lo, pahnihnak cu cawfa he an i lo, pathumnak cu a hmai minung hmai bantuk a si, palinak cu zuang liomi mupi bantuk a si. Saram nung pali hna nih cun thla paruk cio an ngei i an chunglei he an lenglei he mit in an khat. Chunzan in hlasak an ngol lo i a thiang, a thiang, a thiang, lianngan bik Bawipa Pathian cu amah cu a um cangmi le a um liomi le a um laimi a si an ti. A nungmi saram pali nih cun bawi ṭhutdan cung i a ṭhumi zungzal in zungzal tiang a nungmi cu sunparnak le upatnak le lawmhnak hla in an thangṭhat. Cu bantuk an thangṭhat tikah upa 24 kha bawi ṭhutdan cung i a ummi hmaiah cun an kun i zungzal in zungzal tiang a nungmi cu an biak. An sui luchin kha bawi ṭhutdan hmaiah cun an chiah hna i kan Bawipa le kan Pathian, nangmah cu sunparnak le upatnak le lianngannak kha hmuh awkah aa tlakmi na si. Zeicahtiah zeizong vialte kha nangmah nih na ser hna i nangmah duhnak bangin annih cu ser an si i nunnak an ngei, tiah an ti. Kha dal lina a buai ngaimi um len natein hika zawn i kan rel si ahcun kan zoh tikah zeidah zei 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 sin zei khan dah kan hmu ti si cun vancung ah Pathian an biaknak worship, heavenly worship timi kha kan hmuhmi a si. A dang vialte anek no hi kan lungfian lo hmanh ah hika zawn ah hin van ah Pathian an biaknak heavenly worship kha kan hmuhmi a si. Hika cun Pathian kha worship tiah Mirang nih an timi cu Pathian kha aa tlakmi, amah he aa tlakmi upatnak, lianngannak, thluachuahnak le sunparnak pek kha maka kha a idea bik cu si ko. Hi palinak chungah kan tlaih kha dingah a biapi ngaimi cu van vanram i Pathian biaknak kha a si. Pathian sertu Pathian biaknak kha a si. Pakhatnak kan zoh tikah cu Pathian cu a bawi ṭhutdan cungah khan a ṭhu. Atu cu biaceihtu dirhmun in a ṭhutnak kha si i pahnihnak ah buai awk um ngaimi cu 24, upa 24 hi ho ti dah an si hnga ti kan ti cun Isaiah chungah kan hmuh bantuk hi Judah upa zong an si kho. Mah cun chanrelnak nih a kan cawnpiak bantukin tlangbawi phun zong an si kho i Levi phun zong kha an si kho. Hika zawn i 24 ti timi hi phun dang deuh in reuh kan si cun atu ah hin Khrihfa theology ah replacement theology timi hi a cuang ngaingai. Biakam Hlun lio ahcun Israel miphun 12 kha Pathian nih a phan hna i Biakam Thar cun Khrihfabu le zultu 12 kha Pathian nih a hman cang hna i replacement theology ti kha a um ngaingai mi a si. Kha Biakam Hlun ah Israel, Biakam Thar ah Khrihfa kha Israel bantuk a si. Kha sinatin hika upa 24 timi hi hrilhfiahnak pakhat in an zoh si ahcun Pathian plan ah hin Biakam Hlun chan ah 12, Biakam Thar chan ah Khrihfabu lei in 12, zapi fonh 12 fonh 12 24 kha Pathian plan i vawlei ah Pathian nih rian a rak ṭuannak Biakam Hlun chan 12, Biakam Thar chan 12, Khrihfabu phu 12 kha kan i fonh i kan zoh si ahcun hika cun i 24 hi a tlingmi a si kho. Cucaah cun hlan lio ah Jesuh Khrih rat hlan ah Pathian nih Israel mi a hman hna i Jesuh Khrih rat hnu ah Pathian nih Khrihfabu a hman hnak hna kha ka cun hin langh dawh kha a si i kha Biakam Hlun zumtu hna si hna seh, Biakam Thar zi zumtu hna si hna seh, Pathian nungnung paohpaoh nih cun Bawipa Pathian, Pa Pathian kha sunparnak, upatnak, lianngannak le thluachuahnak pek in biaknak kong kha hika zawn hin kan hmuhmi a si. Saram pali hi kan zoh tikah Ezekiel nih a rak hmuh cangmi saram he an i lo ngai. Pakhat cu chiandeih, pakhat cu cawtum, pakhat cu minung, pakhat cu mupi. Hi hna nih hin a langhtermi cu Pathian sining le Jesuh Khrih sining kha a langhter tiah an ti. Hi thawngṭha cauk pali kan ngeihmi hna hi hlanlio Khrihfa hna nih khan vai muisam an pekmi hna chiandeih, cawtum, minung le mupi hi an si. Kha mupi hi Johan thawngṭha Johan thawngṭha khi mupi muisam an keiter tawn i chiandeih Hi Mathai siangpahrang Jesuh Khrih kha siangpahrang sinak langhtertu san chiandeih kha Mathai khi si. Kha cawtum le minung he Luka le Marka he anmah le an rel ning cio khan an i dang deuh. Kha cawtum tiah timi cun raithawinak kanmah kan sualnak thawinak kha ding ca mi vialte tlanhnak kha ding caah khan a kan pek ding i tlanhtu sinak thawimi a sinak kha a langhter i minung nih cun mi fapa nangmah le keimah bantuk minung a run i cannak kha kha langhtermi kha a si ee ti si. Kha ka zawn ah hin hi pali thengmang te hi hika zawn ah vanram i Pathian biaknak chungah kan hmuh hna tikah cun kha minung lawng lawng Pathian a biami cu kan si ti lai lo. He donghnak i heavenly worship vanram i Pathian biami hna ahcun minung lawng salon sermi thil vialte hna zong kha an i tel dihnak hmanthlak a si kho. Kapkhat in kan zoh si cun Pathian sining, Pathian cu chiandeih si cun uktu siangpahrang sinak kha si. Cawtum si cun a mi hna caah amah nunnak aa pemi sacrifice a sinak kha si. Minung si cun Jesuh Khrih bia cu minung ah a rak i cannak hmanthlak kha a si. Mupi si cun Thiang Thlarau, Thlarau bantukin a cungin a kan zohtu kha a sinak kha langhtertu a si. Kha me hi phunphun in hrilhfiah khawh kha a si. Hika zawn ah dal linak ah hin kan i buaipi bikmi dingmi cu hi hi vanram i Pathian biak ning dan kha a si. Ta timi kha saka worship tiah kan timi cu aa tluk tlakmi Pathian kha amah he aa tluk tlak ning tein thluachuahnak, lianngannak, sunparnak le upatnak kan va pekmi kha maka kha a si. Okay. Kha Pathian an biak tiah ti kha si ko. Hi Pathian kan biaknak kan rak i thawk tikah hin kan nih zong kan ruah ngai a hau ngai ve bik a si. Ka zawn ah an rak tikah an bawi ṭhutdan cungah an ṭhu na tein an bia kha sunparnak lianngannak zeizong vialte cu nangmah ta si ko seh. Atu hi vei zan kan i pumhnak le veinak ah hin CEBC cu ka vun in uar ngai hna i thaizing kan i pumh tikah zeitik lawh te hnga ka phehthul cu live in kan zoh bel tawn hna lo i Laimi kan i pumhnak ah ka serem bak lo mu cu zeidah si ti si cun caan ngeitu hnulei tlang thlur an ṭhutmi khi mi khi biakam hlun pumhnak zong van ram ah khi bantuk pumhnak zong khi um bak lai lo cu tu ka 24 hna an ṭhu hei te rong khi kan hmuh te kan a hmai ka ṭhu min cu an kulh men si cu mu khi a hnulei ṭhu mi khi khuazin dah thawk ti si cun Khrihfa pawl ka hrem an rak si lengmang i Khrihfa kha hrem ti lo ding in Constantine tiah timi siangpahrang pa nih khan amang ah ral tuk lio ah khan amang ah vailam tung kha hmuh ee te si mahi mahi hmelchunhnak in hin ral na tuk si cun na tei lai te khan ti ko vailam tung kha lak ai anmah chan lio cun Khrihfa hrem lio chan ahcun mu vailam tung timi cu Rom nih mi thahnak ah an hmanmi kha si ma cu pi cu na lak i ral cu va tuk tikah siangpahrang Rom siangpahrang ah va chuah tikah khan vai Khrihfa biaknak kha illegal dotla lo biaknak in dotla biaknak ah a canter tikah hei tuak ko law la Khrihfa zong cu ha Rom siangpahrang kan duh lo ee te hram tuan lo cu siangpahrang pa cu von i thleng i zeitin dan tu siangpahrang aa pum tikah khan siangpahrang a para cang ee ti hngalhternak ah khan maka khan rak thok mi si ee te si a tuan bia ka ka pum cang ngi tu ngi ti tu tu kan kal mi khi siangpahrang a ra cang hei tun ti ko ka Pakistan kan kan hoi pa na cu zeitin dah chim ti hi pawl he Pathian bawi ṭhutdan hmai ah anmah ṭhutdan an rak i ser si cu hei ti cu ha a si kho ngai mi si a cheu cu ṭhutdan kan hei thiam rih lo a ngumi zong kan va um chap rih cu mu khan a tang len khan thaw phung chim lio khan a ngumi khan kan kan thluak kha kan lak dih cang e thawng tha chim len mi cu pakhat man kan thei te kan pong kha kan hei si a ngu cang khi ngu cang khi pastor cheukhat cu ngut kan hei thiam tuk hei le ballpen le satlap te an tlaih a an ngut le zong a thei lo Kha kan mi hi kan Laimi pumnak hin mah te cu kan hloh kan hloh a hau ko. Caan ngeimi te kha tang te kal sa vun kai hna selaw zeitluk in dah zoh rem thawngtha chim tik zong ah thawngtha chim tu lawng kha cung ah di ar cang lai i kan focus hrim kha thawngtha khan kan i focus kho cang lai cu. E mah tikah khan ve aa pumpi lem setsai lo mi caan ngeih caan hrawnghrang lo bia kan rak chuak mi zong kha an ca a phu ti lo cu so ko lo ei a te khan timhtuahnak zong kha ṭha deuh khan um kho mi a si. I vanram i biaknak te kan ti zong ahcun hika zawn ah Pathian velchum ah a ummi le tlinnak le symbol kan ti le cu hmelchunhnak biakam hlun Khrihfa biakam hlun zumtu lawng kan si lo biakam thar zumtu lawng an si lo i minung zumtu vialte hna le sermi thil vialte hna tling tein Pathian hmaika ah biaknak. Pathian worship an tuahnak kha maka zawn kha si. Hi van lei vision a vun hmuh le cangka tein worship timi a vun hmuh i sullam ngei ngai ngai. Kha dal nganak cazual le tuufa vein ka vun in promise pah ko hna natein kan rel dih khan cun rel rel dih khan anazi kha dih ding si ko e kha a hnu ta kan rel kan rel te ko le te ko atu cu a fawinak a fawilannak don kal ko selaw khai ka zawn ah hin Cazual le cakhenh pasarih kha kan hmuhmi kha si. Hika zawn hin zei he dah aa lawh ti si cun Pathian nih atu hika zawn a chung ah aa ṭialmi pawl hna kha Pathian nih vawlei mi caah donghnak i a ngeihmi a plan pawl kha a chung i aa ṭialmi kha si kho ee tiah ruahnak a um. Hika zawn ah hin hi hlan lio i an sining kan zoh tikah cazual ti vun hmuh le cangka te hin kha business atu i business tuahmi lawng ti cu nan si ko e contract kha nan ngei cio si lo mei kha nang nih mi hi tuah lai nang mi nih tuah lai timi kha silole khi will ro rovuihnak ca kha bantuk pawl khan tuah tik hlan lio ah khan ca kha cakhenh in khan seal in khan hrenhmi kha si e kawl nih khan cheih peih timi kha si ko hnga cu si lo mei kha cakuat an hrenhmi kha mah kha zong khan hmuh tikah honnak hnga ding kha a herhmi kha si i kamhmi biahrennak kha a cungah khan a ummi a si. Kha pahnihnak caang hnihnak pahnih in panganak ah khan zeidah kan hmu ti cun ahodah aa tlak hodah hi cazual hi a hong ko lai ti si kha hohmanh a hong khomi khan ka hmuh lo tikah Johan kha a hmuh lo tikah Johan kha fak ngai in a ṭap ee ti kha a si. Kha hnemtu a rak rat tikah khan zeidah kan hmu ti si cun tuufa tuufa le chiandeih caang caang ruknak le caang sarihnak caang ruknak le caang sarihnak okay maka zon ti kha cu vun rel ta usih law Tuufa pakhat bawi ṭhutdan laifang ah a dir i saram nung pali hna le upa hna nih an kulh kha ka hmu. Tuufa cu an rak thahmi a si, an rak thahmi si dawh a si. Ki pasarih le mit pasarih a ngei i a mit pasarih cu Pathian nih vawleicung khuaza kip ah a thlahmi Pathian thlarau pasarih an si. Tuufa cu a va kal i bawiṭhutdan cung i a ṭhumi orhlei kut i cazual kha a va lak. Cuti a va lak ahcun saram nung pali hna le upa 22 hna kha tuufa hmaiah cun an kun. Pakhat nih tingtang pakhat cio le zihmui a khatmi sui kheng pakhat cio an i put. Sui kheng chung zihmui cu kha ma ka biapi tuk ma si. Sui kheng chung mi zihmui cu Pathian mi hna thlacamnak kha a si. Sui kheng chung zihmui cu Pathian mi hna thlacamnak kha si kha pangan paruk chungah kan hmuhmi cu tuufa ca orhlei oi khatnak a rami Jesuh Khrih kha rak thahmi kha a lo tiah ti si kan cun Jesuh Khrih a tho ṭhanmi oi khatnak rami khamhtu Jesuh Khrih sullam kha a ngei i chiandeih tiah ti cu oi hnihnak a ra hngami Jesuh siangpahrang hmaithlak a ngei cangmi kha si. Voikhatnak ahcun tuufa an rak ra asinain atu cu uktu chiandeih siangpahrang dirhmun kha a vun ngei cangmi a si. Ki pasarih timi cu ṭhawnnak le nawlngeihnak kha a langhtertu a si i mi mit pasarih ti cu Thiang Thlarau zeizong te hmu khotu le nihin chun a kan umpitu Thiang Thlarau kha a si. Hika zawn ah kan vun hmuh chapmi cu Pa Pathian lawng biak si loin tuufa hmai ahcun kha upa 24 le sarang hna cu an kun i an bia tiah timi kha kan hmuh. Kha mah cucun cakhenh cu an vun on i cakhenh cu an vun onnak kha kan hmuh cang lai. Um rih lo, thangṭhatnak kha vun rel ta hna usih law kha hlathar kha an sa i nangmah cu cazual kha lak awk le a khuh kha a phoih awkah naa tlak, zeicahtiah an in thah i na thihnak thawngin hrin kip le chung kip le holh kip le phun kip chungin minung cu Pathian sinah na phakpi hna. Kan Pathian rian tlangbawi bantukin a ṭuantu dingah siangpahrang phun ah ser na si i annih nih vawlei cu an uk lai. Siangpahrang, siangpahrang phun ah na ser hna i annih nih vawlei cu an uk lai an ti. Hla fung hnihnak kan zoh si cun caang 12nak fak piin hla an sa i an thahmi tuufa kha lianngannak le rumnak le fimnak le ṭhawnnak le upatnak le sunparnak le thangṭhatnak hmuh awkah aa tlak tiah an ti. Cun vancung in a rami le a ummi le vawlei cung i a ummi vialte toi i a ummi le rili chung i a ummi thilnung vialte nih bawi ṭhutdan cung i a ṭhumi le tuufa cu thangṭhatnak, upatnak, sunparnak le ṭhawnnak kha an cungah zungzal in zungzal tiang um ko seh tiin hla an sak kha ka theih. Saram pali hna nih khan Amen tiin an rak leh hna i upa hna nih cun an kun i an bia. Ka van biaknak chungah Pa Pathian nih a comi worship bantuk kha Fapa Pathian sin zongah pekmi worship a si ve nak kha ka hin kan hmuhmi a si. Vei ahcun paruknak kan zoh cun vawlei vawlei harnak ti kan timi ah khan hika zawn hin vei dal ruknak ah cakhenh pasarih kong kan hmuh. Dal dal riatnak in a khan muko pasarih kong kan hmuh lai i hi lakar ah hin vei kha a lakar te ah dohtlennak ngan timi kha a um lai i hika hi Khrihfabu minu muisam keng in a cuangmi le khuachia ṭhawnnak khuachia ṭhawnnak tiah kan ti natin hika zawn hin tei hram aa thawknak kha khuachia sungh hram aa thawknak kha kan hmuh cang lai. Cu dih hnuah kanto pasarih nih a rak zulh lai i dal 15 in dal 16 tiang. Kha cakhenh pasarih kha kan zoh hna si cun hihi Pathian nih vawlei cungah a tinhmi kha an si. A fa a fa deuh ma hmuh khawh si ko lo mei? Kha a rangnak deuh khan kan kal lai i hi cakhenh pasarih chungah kan hmuhmi cu pakhatnak kha kha khan kha a tawite si ko e. Caang riatnak kha vun tiang kha vun rel ta usih law. Tuufa nih cakhenh pasarih chung i pakhat a phoih kha ka hmuh. Cu saram nung pali hna lak i pakhat nih khan khuari thawng bantuk a simi aw in ra a ti kha ka theih. Ka zoh i i rangrang pakhat ka hmuh. A cung i aa citmi nih cun likuk pakhat a put i amah cu bawi luchin pakhat an pek. Teitu nih tei awkah aa thawh bantukin aa thawh. Cun tuufa nih cun cakhenh pahnihnak kha a phoih i saram nung pahnih hna nih ra an ti kha ka theih. Ra, rangdang pakhat a hung chuak i rang sen a si. A cung i aa citmi cu vawlei cung i ral thawhternak ṭhawnnak kha an pek. Cucu zeicahdah a si tiah mi kha pakhat le pakhat i that hna seh ti caah a si. Amah cu vanram vainam nganpi an pek. Cun tuufa nih cun cakhenh pathumnak kha a phoih. Cun saram nung pathum nih ra a ti kha ka theih i a hun ka hun zoh i a rang rangnak pakhat ka hmuh. A cung i aa citmi nih cun cuaithlainak pakhat aa put. Saram nih saram nung pali hna lakin a chuakmi aw a lo mi aw pakhat ka theih i cu aw nih cun nikhat ni nikhat ni hlawh caah changvut cu kiat khat, barley cu kiat thum, sihmanhsehlaw olive chiti le mitsurhang cu hrawk hna hlah a ti. Cun tuufa nih cun cakhenh palinak kha a phoih i saram nung pali hna nih ra an ti kha ka theih. Ka hun zoh i rangrau depdup pakhat ka hmuh. A cung i aa citmi cu a min ah thihnak a si i hell nih a hnulei in a zulh. Vawleicung cheuli cheukhat kha uknak nawl a pek hna. Pek an si i ral in siseh, mangṭam in siseh, rai in siseh, sahrang in siseh, mi thah khawhnak nawl kha an pek. Okay, maka cun pali tiang kha kan vun zoh si ahcun khualrang ten dung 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 tiah khualrang ten an vun cang cu mu. Khami Pathian nih a chung i an vun kau lai khan cun sang rovuihnak maw si hnga thil ṭha maw si hnga ti kha ruat ngai si nain vun kau khawh taktak cun zei si vawlei cungah harfahnak a tongmi pawl lawng te kan si. Ka cun sui kheng an rak putmi kha zei si ti kha thlacamnak si. Ka zan zan ah kan chim cang bantukin vawlei ah harnak kan tong lengmang i Pathian sinah Bawipa do us justice, kan caah dinnak kan tuah piak, kan lei in run ṭang tuah tiah thla kan camnak lengmang cu Pathian hmaika a phan i Pathian a vun pho taktak i cazual an vun khenh taktak si ahcun khualrang tein rang tein a biaceihnak cu pakhat hnu pakhat in a tlun kha kan hmuhmi a si. Kha rang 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 chiandeih a lomi, cawtum a lomi, minung a lomi, mupi a lomi kha kha kan hmu. Pakhatnak ah rangtum kan zoh tikah a rang, a sen, a nak le khika zawn khin a hring tiah ka ṭial i me kha a pawl tiah pawl diap dup tiah timi kha si ko. Me he vai a hring tiah kan ka ṭialnak a sullam cu a Greek biafang kan zoh tikah vai kha a mir Greek pawl le Judah Judah miphun pawl le Rom pawl he an thih an thih tikah khan mah bantuk zong cu ai hre le hring lakkar silole a hring le pia lakkar khe an an mithi mithi yong khi khi si rua i maka kha a hring tiah ti khawhmi kha a si. Anak a sen, a rang a sen, anak le a hring ti khan si kha. An sining pawl cu citizen li le kuk an pe le bawi luchin an pek hna kha ral tu tu le teitu sinak kha pakhatnak ah kan hmuh. Rangrang cit sullam kha kan chim cang kha mu, a tei ko hna hna na ten an rak cohlang lomi kha si cu salamai kha. Pahnihnak ah vainam an pek ma cun kha rang rangnak aa citmi kha vai cuai thlainak kha justice an pek i ma cun harnak a chuahpimi kha cu mangṭam si dawh ngai kha a si kha. Ma cun a pathum a palinak kha thihnak le hell nih a zulhmi kha kan hmui. Rang ranghring kha kha har vawlei ah a chuahpimi harnak cu vai thihnak kha a si kha. Hi harnak pawl hi ve Biathlam 6 8 chungah kan hmuh sa vainam, mangṭam, rai le sahrang in thihnak kha maka kha hi rang rang pali hna nih khual rang tein vawlei cungah an rak ratpimi harnak, fahnak, mangṭam tlunnak, thihnak pawl kha a si. Kha hika zawn ah hin a tang te kan vun kal hlan ah khan fianter ka vun duhmi pakhat te um i cucu zei dah si ti cun kha rang rang Sahrang, sahrang nung pali hna lak in a chuakmi aw a lo ngaimi pakhat kha ka theih i cu aw nih cun nikhat nihlawh caah changvut cu kiat khat, bale cu kiat thum, sihmanhsehlaw olive chiti le mitsurhang cu hrawk hna hlah a ti. Ka zawn i a hmailei i pahnih bale le vei kha bale le zei kan ti hnga, bale le changvut me sifak rawl deuh si cu salomai olive chiti le vei cu olive chiti le mitsur cu mirum pawl ta deuh kha si ko. Hramthok deuh hen cun economy sipuazi lei in ram a vun dongh tikah atu hi zinan man kai tuk cun an zai le ne a tam mirum pawl cu theih hmanh an thei lo kho men cu si lo mai. Kan nih kan har ngai nan kalan in siko ti ka vun zoh tikah ziam hi nan zai len kan nih a liter pakhat ah fangkhat kan peknak sau tuk cang cu. Ka vun an hal tik hna khan ka khuai har ngai ziam cu kalan khat ah cun fang li si cun liter 4 liter 8 mam kha kalan khat ah khan ka tin chia cu mak bak mi si cu ha. Oh, kan kan nih cha cun a fawi a fawi tuk rih natein mah hlan in an rak pek mi khan vun tuak tikah cun a rak tam taktak ve kha bu cu a fak le din hei ti hna zong cu man tuk si. Ka zawn ah kan zoh tikah hin kha mitsur hang le olive cu hrawk rih hlah ti tinak tabaw hin hi ka zawn hi cu tlawmpal mingei deuh pawl le si kho deuh pawl kan ti lai cu mu ma kha pawl ca khan cun hi kan in a thi a thi tuk rih hna lo kan ti lai cu kha vai zapi zaran ca khan vun tuahmi kha a si khomi a si kha. Cu a si taktak ti nak cu kha ma cu kan lengmang sual cun nan nan hna a khat tuk te lai e kha hi ne ka hrilhfiah mi vialte ne mah bak he si tiah kan ti nak cu si lo cu mu. Okay, te a bia na biathlam nih a kan kan a kan chimmi a bia kha maka kha tu kha cu nan lak ding ka si. Ah, a fiang dah lo lai Bible thiang a fiang lo cun Dr. Ruluk le leh min an hei rel ko hngai ve kha Reverend Hoi Cung Tum a kan leh piang nan hei rel ko hngai ma cun ke keimah nih atu tiang ah hi bak hi cu amak bak tiah ka timi um i ma cu vai kan pa James Sang Oi nih rak rehmi kha si. Keimah nih ka ngeihmi cu Dr. vai Lalpek Lian nih khan ka u Lalpek Lian nih khan laksawng a rak ṭhenmi um i ma cu Bahrain thar ti si e. Atu kha kan a thar kan chuahmi kha biakam thar te kan ti ṭhan cang e ti si ko. A ho lehmi deuh si ti zong kha kan chim lo tikah khan a chung caan an rak rel bal lo si ahcun a ho lehmi ti khan an thei lai lo. Natein macu biahren thar timi cu ka uar bak a biahman ning te hna zong kha mu a kal ning te hna kha a ṭha ngai tiah ka hmuhmi a si. Khan an i fian deuh lo si cun biakam thar cu cauk tu ah Lai holh tein rel hnga dingmi kha pali bak um cang. Mirang ca dangdang kan rel kho lo zongah mah kha kan rel si khan cun zeidah Johan nih a rak ṭialmi tak zeidah a si hnga timi kha vei thlumthlam vun lak khawhnak kha cu lam cu a um ko. Kha atu ah khan kan zoh tikah an mission hna le veinak kha kan a tawinak in kan vun chim cang ko i khi ka zawn i a color te he kha vun nolh ta rih ko ning law kha mah bak khi si ti ka ti nak cu si lo a color te kha zei si ka maka zawn i vei biaceihtu color kha a rang a sen a nak le a hring kha a pawl tiah timi kha ka rikholh in cun hring a hring tiah tinak kha kho e mah khi nan hmu ko lo mei a rang, a sen, a nak le a hring. Kha pakhat khi a hramthawknak bik khi Iraq si, pahnihnak khi Jordan si, a pathumnak khi Palestine. I Israel velchum i ummi Muslim ram pawl i an alan hi mahi bak khi si tikah hin aa tong thiam kan ting hnga maw? Kha biahalnak lawng kan chiah hna, aa tong thiam kan ti hnga maw? Zeitindah Johan nih mi hi rak hmuh khawh hnga? Ka tu kan lai nih cun a pawl tiah kan leh piang sa pawl tiah kan ti khan cun a rang lei khap khi si lai holh in cun san a Greek holh kan zoh tikah khan a pawl timi kha a hring lei kha rak si. Kha mi hi atu khi ka zon next slide ah khan ke na kan link khi a ong khong hama au khole ma vun kan on piak ta hmanh ma khin a sen ha ke mani ka press lai te. Okay, a ngah lo. Okay, maka zon i simi kha cu atu i Muslim ram Israel a doh deuhmi pawl kha an alan kha maka kha si i cun Muslim nih an sunsakmi vei a zawng hrimhrim hi a zawng ti muici ti lai khol in cun a muici hrimhrim hi mah hi an si. Kha Muslim biaknak tiah kan timi cu ve AD zaruk hnu hrawnghrang lawngah aa thawkmi si. Johan nih khan hi khi rak hmuh chungnak le theory rak chungnak kha rak um hrimhrim lo. I hi tikah hin ruahnak a um ngaingai. Asinain Muslim scholar pakhat nih a chimnak ahcun Jesuh Khrih rak rat tikah hin Jesuh leitang an si ve te lai ti si cu misual pawl kha kan doh ve hna lai ti si. Michael le ralkap pawl hna le Jesuh lei tangmi ah khan kanmah Khrihfa pawl hranghrang lawng kan si lai tiah ka rak ruah i ka saihchia ngai na tein an ca ka rel tik cun anmah zong kha Jesuh lei tang bak khan si te ding kha si. Jesuh hi Messiah a si ti cun kan zumh ve ko te kha prophet si ti cun kan zumh ve ko ti si ko. Nitin nan ruah nan do ti kho ma do ti kho lo. Tu zong kan i ṭhen ko cu salama Israel le Gaza te khan kan i ṭhen tikah khan khattelei ṭang khattelei ṭang te khan um khawh si. Okay, hihi cu theih lei deuh le a dang deuh ah khan kan hin chimmi si i hika cun ruah awk te cu a um ngai mi ka si. Zei ruang ah dah mihi mihi zawng thang hi atu kan zim lo pawl hna nih hin an rak i tlaih an rak i tlaihchanmi a si hnga i zei ruang ah dah hika zawn i vawleicung harnak tluntertu rang pali an zawng te thangmang hi le an nih pawl hi an tlaihchanmi an muici hi aa lawh hnga ti kha cu ruah lo awk hrimhrim a ṭha lo. Kha pakua a tawi tete pawl kha cu kan vun rel thluahmah ko lai i a sau deuhmi kha cu kan lanhtak hna lai mu. Kha caang kua in caang 11 kha kan rel si cun cun tuufa nih cun cakhenh panganak kha, kha a phoih. Pathian bia an chim ruangah le Pathian tette an sinak le zumhtlak in an um ruangah an thahmi hna thlarau kha biakṭheng toi ah cun ka hmuh hna. Fakpi in an au i, A lianngan bik Pathian, a thiang i a taktak a simi Pathian, vawleicung mi a kan thattu hna hi zei can dah kan phu hlam loin na um hnga? Na um hna lai i an bia ceih loin na um hna lai, an ti. Annih cu puanrang pakhat cio an pek hna i tlawm tein tlawm tein Tlawm tein i din rih ko u, nanmah bantuk thihnak a ing ve dingmi nan sal hawi le nan unau hna an tling rih lo tiah an ti hna. Kha Martha pawl Martha pawl okay khan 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 zeitindah zeitik chau dah kan phu na kan hlam lai tiah an tinak kha kan hmu panganak mah cun hi hi zumlotu pawl hna hi vei ngaihthiamnak ah kal khawh an si te hnga maw selo hika zawn i nan unau a thi hnga dingmi ti timi hi a zei bantuk dah an si hnga cun Paruknak tuufa nih cakhenh paruknak a phoih kha ka hmuh. A fak ngaimi lihnin a um i ni cu puanchia nak bantuk puanchia nak bantukin nak a nak i thlapa cu thisen bantukin a sen dih. Cun thi fa cun thli fak piin a kung a hninh tikah theipi Theipi kuh a ṭilmi bantuk khin arfi cu vancung in vawlei ah an rung tla. Cun cazual bantuk khin Cun cazual bantuk khin van cu a lo i a tlang le tikulh vialte cu an umnak hmun in an ṭhial dih hna. Cun vawleicung siangpahrang hna le uktu hna le ralbawi hna le mirum hna le miṭhawng hna le mi midang vialte cu sal le a luatmi he tlang cung lungkua le lungpi toi ah an i thup dih. Tlang le lungpi cu an auh hna i Kan nenh u law bawi ṭhutdan cungah a ṭhumi hmai le tuufa thinhunnak cun kan phen tuah u. An thinlinh ni ni lianngan cun cu a phan cang i aho nih dah a celh lai an ti. Kha hi paruknak ah kan hmuhmi ka si kha li aa hnin van aa thleng. Lian hi ne vawlei ah lian hi ne van kha a um tu ning khan aa thleng dih ee ti si kha. Zan zan i vai ni zan ah Khrihfabu pasarih kong kan zoh tik khan an vawlei i an tonmi kha lenhin cu um lengmang cu mu, dantatnak le harnak an tonnak ah khan kha tu ahcun vawlei lawng si loin van lei zong khan vai hmelchunhnak kha a um i kha lian hi ni nika anak ti kha kan hmuh. Ma cun thlapa thi bangin a sen i arfi an tla kha, arfi an tla i kha maka cun hin van vanpi hrimhrim zong kha aa zual e ti kha kan hmuh. Ma cun a tangah kan zoh hmuhmi cu zumlotu phun sarih cu kha zon khan kan zoh hna cun zumlotu phun sarih kha a chim hna i tu kan vun rel cu min kha zumlotu phun sarih cu zumlotu phun sarih cu ṭihphan in ṭihphannak nih a tlunh hna nak kha kan hmuh. Kha tuufa thinhunnak tuarnak cun thih an duh deuh. Kan nenh u law, kan phenh u law tiah an ti. An thinlinnak cu aho nih dah a celh lai tiah biahalnak kha an ngeihmi kha kan hmuh. Ka cun hin an thinlinnak cu aho nih dah a celh lai? Okay, mah biahalnak kha Johan nih a phi vun kan peknak kha dal sarihnak ah kan hmuhmi a si. Kha mi hlan ah hin vai van a tla lai ee, arfi hna zong kha vai an tla lai, van aa zual lai tiah timi hi vai a fiang te cun ka hngal lo na tein kan nau le teipan cawngmi pawl kha mah pawl kan hal nan hal hna lai e. Ja. Eh? Ja um lo. Oh, kha. Khe au mi pawl cun lo pah ko te ko. An cang rial te hna khe. Okay. Kha voi khatnak ka zoh hna khan mirang lawng te an si. Kha an hmai ka khap pah hna lo mirang pawl kha ma cun ka tlun ka kawl. Khe pakhatnak ah khan vei ah khan hika zawn i paruknak ka zoh tikah van kha a tla lai ee, arfi zong khan tla lai ti si. Kan universe kan ti ah hin energy, heat energy kha um ti lai lo ti si. Ka ka thermodynamic, second law of thermodynamic timi um i ka fiang cu ka fiang sasai ve lo na tein mah ka kan zoh tikah a idea cu hi vawlei cung i kan hmuhmi energy vialte renewable a si lo cu mu. Mah kha an hman an hman a dih tikah cun mah ka heat energy lumnak kha um ti lo tikah cun vai zeizong vialte hi a dir dih lai. Kha ma khan Khrihfa scientist pawl nih cun zeizong vialte dir cun atu kan vawleipi le kan kan sacavala pi hi aa thawn lengmang mi in motion si cu mu aa thawn lengmang mi si i energy an ngeih lo tik cun an dir tik cun zei singa a si kho bik mi cu an tla dih lai. Hi biathlam nih a chimmi hi ka tu thermodynamic ti cu zeitik hrawng dan hmuh cu mah hi scientist pawl an hmuh nak cu sau rih lai lo natein biathlam nih hin rak chim cia cang ko. Ha Peter zong nih rak chim cia cangmi kha si an tla te lai ee tiah timi kha asinatein khakha a si kho tiah an ti khan cun scientist pawl nih zeidah an zoh cang lai Bible ah um cia cangmi si cu mah te khan zeitin an thim ti cun ah energy zeihmanh um lo cun ka khin zeihmanh a cang lai lo a thlai in an i thlai lai an dir dih te ko lai ti khan ruahnak um ve cheukhat nih cun ka kei ka ruahnak ah cun mi hi Bible nih a chim ciami hi kha in motion cu aa cawl lengmang aa mer ruangah aa cawl lengmang mi cu mer kho ti lo num si cun a tlak bak cu a fiang ko. Eme hi vai kan fanau le pawl kha hal ti tu hna fiang deuh in an theih ko lai. Second law of thermodynamics ti si. Ka idea cu energy simi paohpaoh energy hmangmi paohpaoh hi renewable si lo caah an dih caan a karh dih caan um te lai i cu tikah cun zeizong vialte a diar lai. Diar lawng cun a tla lai ti kha ruahnak a um i hika zawn i cakhenh paruknak hi kan tulio i kan theihmi scientific theory zong he aa kheng thiam ngaimi a lo. Kha pahnihnak ah kan zoh hnga dingmi cu kha vei kha mirum he sifak he vei zum lotu phun sarih nih khan thing le tlang cu kan nen u law kan phen u law hi an thinhunnak hi ho nih dah a celh lai aho nih dah a dir hnawh khawh hna lai tiah an au len ee ti si aho nih dah celh hna lai tiah timi khan cun pasarihnak ah khan zeidah kan hmuh Johan nih hmuh cangmi cu Pathian vel thawngin a dir khomi pawl nih cun Pathian thinhunnak le Pathian thinhunnak he kan dir hnawh khawh lai tinak kha si lo i cuka zawn chung cun khamh kan sinak hnga ding caah kha si. Pathian thinhun lio caan le ṭihphan in an um lem lio caah khan ṭihzah bu tin le Pathian a rak bia le a thangṭhat khomi minung kha an umnak hnga ding kha dal sarihnak ah kan hmuhmi a si. Kha mi tampi nih cun he tiah Pathian thinhunnak khan an au kan luatter u law kan phenh u law tiah kan au nain hika zawn ah hin dal sarihnak ah Pathian vel thawngin a dir khomi Pathian vel thawngin Pathian hmaika a dir khomi zumtu hna nih cun kha bantuk caan zong ah khan thinphang lo tiah an umnak kha dal sarihnak ah dal sarihnak ah kan hmuhmi a si. Kha dal sarihnak ah cun minung voi kha tingkhat le thong 40 le thong li kha si ko kha me hi kan buainak kha dingmi cu citizen a number hi a number in ma si lai ti kha singa kha number in tingkhat le thong 40 le thong li si ko mi zat lawng hi vanram a kai ding a si ahcun atu ah kan kan kanmah kan Laimi lak zong ma kha te khan a zum mi khan um e an i sei chiah ngai cu sinatin kum kum thong hnih lengmang vawlei chan bia ngei cangmi kan si Khrihfa an tling tuk cang lai mah bak a literal a biafang ning ten kan lak kan ni lai mi hrawng cu thiang bawi te nih thawngtha kan phorh hlan kan an khat cang Nain maka kha tu tiang zongah mi hi tingkhat le thong som le thong li a number ning tin si ma cun kan i tel lai te zum i lai mi kha kan um re kan lo bak ko ka ti. Natin a va si tak zeiti va si hmanh a kai kan zoh si ahcun miphun 12 phun khat in khuhseya thong tong thong 12 kum khat phu khat in thong 12 thong 12 in phu phu 12 Kha kha phu 12 kha an hmioh tikah cun tingkhat le thong 40 le thong li kha si ko. Kha me hi zeidah si hnga te ruahnak kha um tikah khan anmah lio i an rak hngalhmi number ngan bik si lai ti an ruah ha. Number ngan bik kha complete kha Israel mi lakin thong 12 miphun pakhat in miphun 12 an um thong 12 thong 12 thong 12 in an miphun tling te cun tingkhat le thong 40 Skolama khu se ya thong tong ting mah kha si lai tiah ruahnak a um. Kha ka han kan hmuhmi cu zeidah si ti si Pathian nih Israel zawn a ruahnak kha kan hmuhmi a si. Kha hika cun miphun 12 timi ah khan cun kan zoh i Peter zultu, Johan zultu ti um lo cu mu. Israel miphun phun 12 kha a si ko caah hin hika zawn ah hin atu i hmasat deuh ah kan rak chim bantukin mi upa 24 kha vai pakhat kha biakam thar i Khrihfa apostle 12 an si ahcun zultu 12 aiawh in le Khrihfabu aiawh si ahcun a dang 12 kha cu Israel mi 12 hi an si kho men. Zeicahtiah Paul nih a chimnak zong ah khan Israel mi hna hi khamhnak hnga ding caah vai Pathian nih a rak tinh zungzal mi kha si. Okay, kha Israel te lungchuah caan te khan vun chim tak ka duhmi hna mi Judah timi le Israel timi hi Bible nih phundang tein a hman. Judah mi hna hi Pathian nih hlawm a tim hna lo. Pathian nih hlawm a timhmi hna a rak rat ṭhan tikah Pathian nih a pumh hnga dingmi hna Israel ti si. Judah mi tiah kan timi cu miphun phun hnih lawng a tangmi an si. Khe vai Babylon sal ah va tangmi miphun phun hnih. Maka Judah mi hna i khawmh ṭhan ding lawng sun Pathian nih a timhmi vialte cun Jesuh Khrih nih a chim tik zong ah khan kei cu Judah mi sa ca lawng ah thlah ka si tiah a ti lo cu. Israel mi ca thlah ka si tiah tinak si. Miphun phun 12 kha a zapi tein khawmhnak kha ding caah khan a timhmi a si. Judah lawnglawng hi vai khawmh ding ah a tim lo. Israel mi ti kha khawmh ding ah timhmi kha a si. Ka zawn ah hin tingkhat le thong sawm le thong li ti zong hi a si ahcun vai kha anmah Israel lei khel silole Pathian sinah zumhtlak simi tling tein complete number kan ti lai cu mu. Maka a baumi a bau dingmi a bau dingmi bau a bau lo dingmi bau lo tling tein Pathian mi simi cu tling tein kalnak ding kha a si. Kha ma cun vai a khan pakua in 17 chungah khan Martha mibu ngan kha mibu nganpi kha an hmuh hna i cu mibu hna nih cun vei khat vun rel hna cu da caang 11 nak in khan vancungmi vialte cu bawi ṭhutdan le upa hna le saram minung pali hna velchum ah cun an dir. Cun bawi ṭhutdan hmaiah cun an kun i Pathian kha an biak i Amen, thangṭhatnak le sunparnak le fimnak le lunglawmhnak le upatnak le ṭhawnnak le thilti khawhnak cu zungzal in zungzal tiang kan Pathian ta a si an ti. Okay. Ni hi ka vun ka thaw tuk e ka khat khan sau tuk ka tan si cun. Okay. Pathian nih vawlei minung miphun a khamhnak hna mah ka zong kha kan hmu. Kha dal khatnak a hrap cheu khi Israel le Pathian an i tlaihnak si cun a hrap cheu khi kan nih Khrihfa chan nih Khrihfabu chung i Pathian he kan i tlaihnak kha si lai i harnak ngan lio ah hin khamhnak co khawh kha a si. Kha hika zawn tiang hin cun khamhnak co khawh kha si sinatein a hnulei i Pathian thinhunnak a karh chin lengmang si khan cun a zeitluk hman fahnak an tuar ko zongah khan Pathian sinah i mernak kha ngeih ti loin Pathian tu kha an cung tu khan an thinhung chinchin lai, chiat an serh chinchin, an volhpamh chinchin nak kha kan hmu. Hika zawn tiang hi cu harnak ton si ko bu zongah khan Pathian vel khamhnak chungah mi cohlan caan te kha cu tlawmpal cu aa onnak kha ding kha pasarihnak ah khan kan hmuh. Kha pakhat hika zawn hin aa dang ngaingai. Kha ka zawn i zum lotu phun sarih nih khan cun Pathian kha a thil tinak ning kha an ṭih tuk na tein an ṭih tuk, ṭihphan in an ṭih tiah kan tinak kha si cu mu. Sinatein kha lio caan zong khan ṭihzah in Pathian ṭih ding le amah le i mer i amah bia ding kha lam te cu rak um ko. Okay? Kha tal sarihnak ah mah kha kan hmuhmi a si. Kha cakhenh pasarihnak okay, caang khatnak dal riatnak caang khatnak in caang nganak tiang kha kan hmuh. Van cu a dai du ti khan aa thok i kha dal riatnak kha me hi zeicahdah van cu a daih hnga ti kan ti capo in an chim sia cun vei kha si cu van a daih dup hi vei vawlei cung kan zoh tikah pitar nak an putar an tlawm deuh cu si lo mei? Theithiam ko lo ma? Van ah minute minute 30 hrawng a dai timi kha tar an nutar pawl vialte, an nupi vialte an thih hlan ah khan an vale tar pawl kha an rak um hmasa ca a si ee ti si. Me he nu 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 pawl kong cu kan chim kan chim kan chim tikah pa pawl a thang deuh nan ni cu mu. Pa pawl kong cu kan chim tikah nu pawl thang deuh nan ni cu mu. Khrihfa upa kong cu kan chim tikah pastor pawl thang deuh nan ni. A sullam cu va kha si ko, nan theih bik te si ko eh. Okay, zei ruangah dah vancung ah dai tuk an um tiah kan sin kan rel si cun zei ti si thlacamnak ruangah si. Kha dal khatnak le cang khatnak le cang hnak van rel hna usih. Tuufa nih cakhenh pasarih kha a phoih i vancung i suimilam a cheu chung dai dup in a um. Cu Pathian hmai i a dirmi vancungmi pasarih kha ka hmuh hna i muko pasarih an pek hna. Hika zawn dai dup an umnak hi ka zawn Martha pawl thihnak zong ah siseh Pathian nih thla vawlei cung i a mi hna thla kan camnak ngaihnak hnga ding caah khan vanram zong ah upat peknak an rak daihnak minute 30 chung a um ee ti si. Okay, kha ma cu nga din khan kha zihmui khanghnak da pathumnak an palinak kha kan zoh si ahcun zeidah ra kha adang adang vancungmi pakhat zihmui khanghnak umte pakhat aa putmi kha a ra i biakṭheng pawng ah cun a ra dir. Pathian mi hna an thlacamnak i toih awk le bawi ṭhutdan hmai i a ummi sui biakṭheng cung i khangh awkah zihmui tampi a pek hna. Pathian hmai i a dirmi vancungmi kut cung zihmui khu cu Pathian mi hna thlacamnak he khan an kai ṭi. Cun vancungmi nih khan zihmui um cu a lak i biakṭheng cung i a ummi mei kha a chungah cun a rawn i vawlei cungah a hun hlonh. Khua a ri, ṭek a tla, minthlau a lek i li aa hnin. Kha Martha pawl nih Pathian sinah thla an rak cammi kha zeiti si kha? Zeitluk caan rimrum dah kan phu hlam lo in na um lai tiah thla an rak cam cu mu. Ka cu thla an camnak cu van lei ah a vun kai tikah minute 30 chung daihnak a um i cu cu biakṭheng chung an lak i an vun hlorh ṭhan tikah cun zeidah cang cang Pathian thinhunnak vawlei cungah a tlak cangnak kha a si. Khai tikah hin donghnak atu i kan liberal theologian pawl nih khan an ruah i donghnak ni Pathian nih mi hi hell tlak tak ding cu Pathian sining he aa kaih lo ee aa tlak mi si lo tiah kan cawnpiak lengmang ko. Asinatein nawlngeihnak le velngeihnak caan cu zalak in a pek hna i atu i dal ruknak tiang zongah kan hmuh dal sarihnak tiang zongah kan hmuh rihmi cu khati i vai Pathian nih a mi hna phu hramhram a thok ka zongah khan aa ngaichih hnga ding le Pathian kha ṭihphan ṭih hnga ding hna cun lam kha rak i ong ko i asinain khar taktak a si hnu i thinhunnak kha a dih umnak in ticawh hrimhrim lo ti si kha mu a pit kho a dih umnak in thlak a timh tikah khan cun biaceihnak cu ti khan si ding si ko i kha tikah Pathian vel timi kha chim len zongah vel sitan biaceihnak lei ah a kal cangmi kha an si. Vel ngeimi hna cu amah lei ah amah lei tangah kalmi kha an si cang i Pathian nih hika zawn ah hin a vun on hnga dingmi a thinhunnak vai kha kan vun hmuh hnga dingmi kha a si. Kha ka zawn i sui zihmui tiah kan timi cu veinak kha Pathian kan thlacamnak kha si. Kan thlacamnak kong kan celh lio hin atu a thlacam le thlacam le Pathian nih thlacam ah kan le tiah kan cawnpiak ning a tam deuh cu na halmi Pathian nih an pekmi kha thlacam le ah kan ruah ko cu si lo mei. Hi tak tak te kan ruah si na halmi paoh an pe khotu kha makha lawng khan a tlaihchan i a ka halmi paoh ka pek te makha lawng khan a dawt si cun atu mirang holh nih khan zei an ti kha a min tiam ko i a min ah khan gold digger timi kha si. Amah si ruang ah si lo cu a laksawng ruang ah mi pakhat na va dawt in na va zulh ti khan cun an rak in nek tuk khomi kha si. Pathian nih thlacam a kan leh tikah hin a sunglawi bak mi cu the present, his presence, amah he hmunkhat te kan um ṭi ko ee ti. A laksawng pi lawng pek atu hi Pathian nih hi dirhmun ah kan thlak i nan dawt sai min hlam zakha chungkhat an si caah khan nan hei kuat tawn hna tikah khan si ko lo mei. Dawtnak tel loin laksawng pek khawh si. Kha kan thlacamnak theology kan timi zong kan me hi kan ruah ngai hnga hau si mi cheu nih ka thlacamnak a ka leh tiah hai tiah ni nuam tuk i laksawng hmumi le cu cu ka ka tuah piak te ti tung i the greatest gift, the greatest response, the greatest answer to our prayer is his presence. Amah he hawikomhnak kan ngeih khawh kha maka kha biapi bing cu nu le va aa daw taktak mi hna khi laksawng an i pe tuk theng lai lo cu quality time timi kha um i hmun khat ti um ti kha maka kha si kan fale hna zong khi kan zoh tin hna khan maka kha si ko kan pawngkam in na vel mi te khi na nuam tuk ko cu a laksawng um lo ruang i Pathian hmaika kan i lawmh khawh lo si cun zeitluk hmanh na thlacamnak a ka leh te chim law, maybe you are missing something. Pakhat khat cu na bau ti cu a fiang bak mi si. Hika zawn zong ah vanram ah kan hmuhmi cu cucu si ko. Pathian nih khan a bia leh hna hlan ah upatnak pek in daihnak zong a um i dai zirziar tein Pathian hmai le Pathian he umṭi cu a nuam bakmi a si. Khakha thlacamnak Pathian nih thlacamnak a ka lehnak ah a sang bik si tiah ka ruah kei cu. Nannih zong cu bantukin thla kan cam tikah zei bantukin Pathian nih a ka leh lo zongah a umpinak in le thazaang peknak in a ka umpi ko. His answer to my prayer is his presence. Mah te kha vun in funh ta ka duh hna. Okay. Khuazei mirang chuak bang okay tiah ka ti lengmang ve. Cucun a caan hi um pah rih ko sek law 2 le minute 40 tiang ma si kha tu kha kan i din cang lai ma kan vei pasarih mako pasarih kong kan te hlan ah ka tlanh cang te kha zei ti awk tha. Eh, vai som zong ka si theng ti lai lo e pai lo saupi kan thut hna zong ah khan a phungchim tawimi cu biavan ṭhan si som ṭhan si lai ti si ko saupi ka thut zong ah phan ti lai lo e pai lo kha thu ko hna usih. Mako pasarih kha a randak in kan kal lai. Kha mako pakhatnak a hnu lei khan vei fiang deuh in ka suimi um i rangnak in kan kal cang ko lai. Kha kha mako pasarih pakhatnak hi rial mei le thisen kha chuahpi mi si. Ka pakhat kan ecological kanmah kan pawngkam thil umtuning cungah khan a cang hnga dingmi Pathian thinhunnak langhternak kha si lai. Pahnihnak ah tlang tlang ah alh rili ah an tla ti kha si ko. Hika zon hi economy kan ti lai cu sipuai lei kam ah khan kha atu hi a zeiti paoh in kan kan rawl te hna hi kan zoh si cun agriculture base deuh si cu mu salamai lo hmun tuahnak lai veinak deuh kha si tikah khan lo zong tlawh kho ti lo, vawlei hmun hma um ti lo khan cun vawlei cungah khan vei sipuai lei khan tlaknak kha um kho. Cun muko pathumnak cu arfi a kang i a tla ti kan minung i kan experience kan tuahnak ah khan kha kan hmuhtonmi siseh, cun hi vawlei cung kan nunnak ah khan harnak phunphun kha a tong kho hnga dingmi kan si. Palinak ah muihnak tiah kan ti tikah cun hika cun hi psychology minung kan nunnak le kan thlarau lei khel ah a cang khomi kha a si. Hihi kapkhat in kan zoh si ahcun Pathian nih Exodus chungah Egypt mi hna cungah harnak a rak tluntermi ha khan pehtonh khawh an si. Ah, khan nan i ku lio ma? Kha atu ah khan Exodus ah khan vun pehtonh khawh an si tiah kan ti bantukin kha muihnak zong cu Exodus ah a cuangmi kha si. Khi ka zawn ah panganak kan zoh cun kha hremtu khaubawk kha Exodus chungah khan khaubawk kha Pathian nih Egypt mi hna hremtu dingah a rak chuahmi kha kan hmuh. Muko paruknak cu thattu vanmi kha vei lio zong khan kan hmuhmi si cu mu. Exodus lio ah khan Lanhtak puai ah Jesuh Pathian a zulmi hna, Judah mi hna, Israel mi hna cu luatnak an si lio ah khan Egypt mi a rak thattu hna kha thattu vanmi nih rak kal khawhnak kha kan hmuh. Mah cucun hika zawn i paruknak le pasarihnak kalak kar te khan zeidah cun karlak ah kha langhnak le hngaltu pahnih tiah timi kha mah kha zong khan karlak thil te kha a vun peh tak mi mi. Mah cucun a pasarihnak ah khan vawlei pennak nin Khrih pennak ah thlen a si cang ti tinak kha muko pasarihnak kha muko pasarihnak cu a si, teinak muko a si. Kha ve cakhenh zong kha kan zoh tikah pasarihnak kha zei a si, teinak thiamthiam kha a si. Kha ma cu muko pasarih hna i ve an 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 umkal ning kha hei kan a si lai. Kha vawlei pennak in Jesuh pennak ah kher a si cang. Okay. Kha dang a nak khi hlei hlei khatnak in maka zong te khi cu vun rel ta usih law dal dal 11. 15 in 19. Muko pasarihnak vancungmi pasarih nih khan a muko cu a vun tum i aw thangpi fakpi vancung ah cun a thang i vawleicung uknak nawl cu kan Bawipa le a Messiah ta a si cang an ti. Cun Pathian hmaiah bawiṭhutdan cung i a ṭhumi upa 24 hna kha an kun i Pathian cu an biak. A lianngan bik Bawipa Pathian, nang cu atu i a ummi le hlan i a rak ummi na si. Lianngan bik, a liannganmi na ṭhawnnak kha na hman cang i uknak hram naa thawk cang caah na cungah kan i lawm. Atu cu hi na thinhunnak a rat caan le mithi hna biaceih caan a si caah Pathian bia lomi cu an thin a hung ngaingai. Cun atu caan hi na sal na profet hna le na mi vialte hna le nangmah an ṭihtu vialte hna kha a hme a ngan thlu loin laksawng pek caan a si fawn. Cun vawlei a hrawktu hna hrawh caan kha a si an ti. Van, vancung i a ummi Pathian biakinn cu a hun i hung i biakamnak an chiahnak kuang kha a lang. Cun minthlau a lek, ṭek a tla, khua a ri, li aa hnin i fakpi in rial a tla. Okay, kha zan hi thangṭhatnak hla kha si muko pasarihnak cu teinak a si tawn ee tiah kan timi kha si i kha Pathian nih a mi hna cu dantatnak le hremnak a pek dih hna cun vawlei pennak cu Jesuh Khrih pennak ah aa thleng cang timi kha kan hmuh. Hi ka dal hra le dal hra le dal 11 khi a cung ka ṭial mi khi a palh deuh te ko. Dal 11 nak kha um chih ding si. Kha dal hra le dal 11 hi atu i cakhenh le muko le kanto pasarih timi lungfiannak kha cun a background phun in rel khawhmi dal hna an si dal hra le dal 11 hi. Kha ka zawn hin dal 11 nak ah khan kan hmuhmi dal hra nak ah kan hmuhmi cu vancungmi le a cazual hna te timi kha ka zawn khan small scroll te timi si. Mah ka small scroll te cazual hme te kha vancungmi nih rak kenmi kha kan zoh tikah hi scroll pawl cazual pawl hna cu vei mission Pathian nih vei vawlei mi caah hmailei i kan vawlei tonnak hnga dingmi i a rak timh ciami a mission pawl hna kha maka kha aa telmi kha a si. Dal hranak caang sarihnak khan kan rel si cun hi thil vialte hna hi a cun caan cu vancungmi nih cun aa thawh i a rau ti lai lo. Vawleicung mi a vancungmi pasarih nih a muko a tum tikah Pathian nih a sal profet hna sinah a rak chim bang khan a rak timhmi thil kha a tlunter lai kha a rau ti lai lo hnuh si ti lai lo a ching suai ti kha a um ti lai lo a tling tak tak cang lai e ti kha Pathian bia a vun kan chimmi kha a si. Kha ka zawn ah khan hi cazual cu ei law ti kha cazual cazual ei an fialnak ti kha a um i maka zawn kha dal Ka kut in cazual hme cu ka lak i okay pakuanak kan khan saruak te vancung mi sinah cun ka va kal i cazual hme te cu ka pe tiah ka va ti. A ka thawh i i lak law ei tuah, na paw na pipi chungah cun a kha lai, sihmanhsehlaw na ka chungah cun khuailiti bantuk in a thlum lai a ti. A kut i cazual hme te cu ka lak i ka ei, ka chungah cun khuailiti ka ka chungah cun khuailiti bantuk in a thlum, sihmanhsehlaw ka vun dolh tikah ka paw chungah cun a kha. Cun Pathian nih miphun dang hna le ram dangdang hna le holh dang holh phun dangdang hna le siangpahrang tampi hna kong i a chimmi bia kha na chimh ṭhan awkah a herh lai tiah a ka ti. Kha zei sullam dah ngei kan ti si cun mi hi Pathian bia kan nar kan i lak i kha zan khatnak bik ca kan kan chimmi kha Pathian bia i nunpi nak hnga ding cun a herh tiah kan timi cu dei si kha caw nih ram a kham i a chak ṭhan i a cam ṭhan bantukin khan Pathian bia kha kan thinlung chungah nunpi nak hnga ding cun kha bantuk tuah kha hau ti si. Ka zawn i a chimmi zong cu mah bantuk cu si ve ṭhiamṭhiam ko. Pathian bia i nunpi nak hnga ding kong kha a chim i kha hi na ngeihmi hna hi midang sin zongah na va chim chin ṭhan lai tiah mission a peknak kha kan hmuhmi a si. Ka Pathian bia zeitluk in dah kan min kanmah sinah minung caah nawl a ngeih tiah kan ti cun khua caan ah cun zei a si rua lo lo tiah kan timi ti zong khi Pathian bia si kho cu. Vai Philippines siang kan kai lio ah kan hawipa pakhat pa nih a chimmi cu ka thei a hmaan ma hmaan lo cu ka thei lo kha mah lio 19 lio hrawng ah khan vai Buddhist Commission nih khan Khrihfa biaknak hmaan lonak he vai an Bible he study kan tuah lai i kan cawnpiak hna lai ti an ti ti se phungki pakhat pa cu a piangthar ti se. Genesis pakhat pakhat kha vun rel le a hramthawk ah Pathian nih van le vawlei a ser te kha ma hi kha a um lomi kha si i ziam hi hi hei tuk lo nan piang thar ne lo Genesis pakhat pakhat na chu rel lo men tong la chang nan lo chu ka thei tuk chang thang kan kan lan tak mi pawl salai chu mu khai tuak ko hmano Pathian bia nih rian a tuan timi chu an tuk chu si. Taluk ram ah vai mission rak kal mi si ko start ti si ko ruak te amin kha ka hma tha ti lo e khe hlan lio pi 96 lio hrawng ka rel mi si ko. Mah kha cricket timi kha min thang tak si England ah khan min thang taktak kha si. A min than lio cingling bak hen kai ve phungchimtu dal lei khat cang thum thing cu a tlu i cuka ahcun a ril ko tiah timi kha Bible ca kha ka rel i mah ka cun Bible ca cun a piang thar. Ma cu cu ho di kan rel lai lo cu ve phung phungchim te um lo um lo hman kan hngal lo kho mi si cu saloma hal hman su la ka ka rong rang kan rel ka zeizong vialte caan a um te rong rang khan kan kan si cang e a dang lei kha cu kan rel ti hnga lo. Ka khuaruahhar tuk ma cu ka rel lio cun thing cu a tlu i cuka cun a ril ko timi kha ka rel i e ti si. Amah le amah kha hmui ka min thang tuk mi si tikah ka tlak i ka tluk si ahcun cuka cun ka ril lai, midang cio bantukin ka thi ve ko lai. Zeitindah hi caan hi Pathian ca ka hman khawh lai timi kha hmang in cu a zemronak, a minthannak le a professional sport cu a kaltak i Taluk ram i missionary a va ṭuan e ti kha si. Kha Pathian bia kan sinah nawl a ngeimi hna le atu ah kan kan ka a kan thlummi a kan khatmi hna pawl kan zoh tikah hin caan khat caan khat cu very simple, hi cu a simple tuk ko ee tiah kan timi khi ma khi zong khi Pathian nih kan nang le kei caah i nunpi awk ning le hmual ngei ngai te nung thleng tiang in sinak a ding caah Pathian nih a hman khawhmi kha a si. Sa Pathian bia tiah timi cu kan nih nih a simple le a thuk deuh e ti kha duh hlei ngeih awk kan si lo. Pathian nih a kan pekmi kan mit ah kan thinlung a chuahter bia kha kan lak i atu bantukin kan khai kan zoh i kan i nunpi ding kha biapi ngaimi a si. Kha ma cun dal hlei khatnak ah hin zeidah kan hmu ti cun Okay, dal dal hlei khatnak ah hin tette pahnih tiah timi kha si ko. Mah hi kong ah hin buainak um ngai ngai mi kha si. Hi ka zon hi tlawmpal te vun chim ta hi tette pahnih hi hrilhfiah ning pathum a um. Pakhat pakhat nih cun vei kha Moses le Elijah an si e ti si kha. Moses le Elijah an si ti an ti khawhnak cu vei Jesuh Khrih a mitthlam aa thlen, a muisam aa thlen lio ah khan Mathai dal hlei sarihnak ah Jesuh Khrih mit muisam aa thlen lio khan van in a rung ṭummi kha Moses le Elijah an si. Mah ca khan Moses le Elijah an si lai ti an ti. Kan mah khan okay, ka vun i kal deuh sual i mah hlan ah khan kan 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 ruah hnga ding cu hi ka zon i tette pahnih timi hi minung maw an si, minung maw an si lo timi khan i alnak pakhat um kha. Minung an si tiah ti kha vai a ruatmi nih mah ca khan fiannak hrilhfiannak pathum kha um i pakhatnak cu Moses le Elijah an si lai ee ti khan ti si. Moses le Elijah tiah kan timi cu Elijah cu thi loin van ah kaimi si. Sanat Moses cu a thi bel cang i hi tette pahnih lai thah ṭhan an si tikah khan mah tikah khan Moses hi a si lo kho men ti khan an ruah. Pahnihnak ah thi loin van ah kaimi kha ho Elijah pinah a dang pakhat um rih kha mu, Genesis chungah Enoch. Okay? Enoch kha thi loin van a kai bi kham si. Van a kai ti cu ka hei chim sawsawh bia kan thei lo, a lo ko ti kha si ko kha mu, sorry. A ti ko eh ti kan nan ti sul cun khos e da da mu ti kan cu kan piah kho thung hna lo e. Okay, thi loin a lo ti timi kha si kha. Enoch le Elijah maka kha Hebrew dal kua nak chungah kan hmuhmi kha a si kha. Hna pahnih ka zong khan si ko. Asinain hi kan chim cang bantukin biathlam cu the apocalypse ti kan timi kha si. Apocalyptic ti biathlam bantuk a ngeimi kha biakam hlun zong kha an rak um ve i cu ah khan pakhat kan chimmi cu Zechariah. Okay, Zechariah kha biathlam phun caholh phun ah aa tel vemi si i Zechariah dal lina caang hnih in caang 14 ah khan ve mi pahnih kan hmuh hna i pakhat cu hruaitu nainganzi lei in hruaitu Zerubbabel, biaknak lei in hruaitu High Priest Joshua, mah hna pahnih zong kha an si kho ee. Ti cu hna pahnih hna cu an thah hna i cu hna cu Thiang Thlarau hruai hna natein kha hna pahnih teitu sahrang kha rak chuak i cu hna pahnih cu an thah hna i vei Sodom le Egypt ah an vui hna ti kha si ko. Mi hi Sodom le Egypt ti timi hi hrilhfiahtu cheukhat nih cun Jerusalem ti an ti. Kha hi ruah awk um ngaimi cu tunai te khan ka lung a chuak ngaimi cu hi zeitindah si hnga, midang hrilhfiahtu nih tah zeitin an hrilhfiah hnga ti kha ka vun zoh man lo i atu ah Jerusalem cu kan zoh tikah phu hnih aa ṭhen i nan phanh bel cang ko cu Solomon phu khat cu vei democracy phung nih a zulhmi Israel ah tla i phu khat cu vei Muslim phung nih zulhmi Muslim hmunhma a tlami kha si. Atu kan Jerusalem kha pahnih aa thleng kha. Egypt si cun Muslim ram si hnga i Sodom timi cu zeidah si? Democracy lei deuh kha si hnga i atu ah khin Jerusalem i an prophesy te nak khan vei kha gay kan ti lai cu neih khat a ngeimi pawl zong kha ṭha tein nunnak nawl khan vun ngeih hna tikah mi hi zeitin dah si hnga? He kan nunnak ah kan tuanbia khua pakhat te chungah uknak pahnih um i an policy an kalpi ning hrimhrim zong kha aa dangmi zoh tikah khan hihi vai tatte pahnih thattu hna hi an vuinak hna cu Jerusalem si ti tikah hin atu kan vawlei ah hin Pathian bia hi a tling thluahmah cang ko lo maw ti kha ruah anak a um. Okay. Kha mah ka zong kha karlak thil pahnih kha kan hmuh hna i vai Khrihfabu le khuachia ṭhawnnak te timi kan si lai. Hi ka zong hin kha a rannak deuh in kan kal kho cang lai. Na cheu chungah khan dih khawh kan i zuam lai. Kha ka zong ah khan kan hmuhmi cu minu fapa nih limkeng a teinak kha khan kan hmuh. Mah cucun Michael le vai ralkap bu nih limkeng an teinak kha kan hmuh i mah cucun Khrih ral tiah timi pawl kha ka zon khan kan hmuh mi kha unholy trinity tiah kan tialmi khi karlak te ummi a cuang lo te ko. Okay. Kha hramthawk ah khan limkeng kha kan rak hmuh cang i kan nih nih Pa, Fa, Thiang Thlarau te kan ngeih bantukin khan Satan le a ṭapeh pawl zong hin kha bantuk kha an i lawhter ngai ve timi kha kan hmuh. Hika zawn hin unholy trinity tiah timi ahcun Khrih ral tiah timi ah khan limkeng an i tel. Mah cucun rili sahrang timi kha um i mah cucun vawlei ah prophet deu pawl mah pawl kha vei kannih nih a thiangmi thungkawp pathum kan ngeih bantukin Satan le a party zong nih khan unholy trinity timi kha Pathian sining kha a tuh in an laknak kha ka zon chung ka khin kan hmuh mi a si. Kha ma cun a vun zultu cu tuufa le teitu cakhen tiah timi kha si lai. Maw cun Pathian biaceihnak an thanhnak kong dan 14 caang ruk in caang caang 33 ah kan hmuh lai i mah cucun vancung rawl ṭuannak tiah timi kha ka khan. Kha karlak thil kong cu maticun hei kum ri ko selaw kha ka zawn i Okay. Hi hika zawn i nu tiah kan hmuhmi pakhatnak nu tiah kan hmuhmi kha cu a cheu nih Mary Jesuh hringtu Mary si ti kha timi an um ni tu hi kan nih kan hrilhfiannak cun hi Khrihfabu hmanthlak a si ti kha si. Ramlak ah mui lakah ramlak ah va tli kan thah an tim na tein that kho loin ve khan anmah tu nih teinak an hmuhnak kha kan hmuhmi a si. Ka cun kan chim duhmi cu Satan ṭhawnnak nih hin Khrihfabu hi he tiah a kil a ṭhuat lengmang ko lai, doh lengmang lai, thah a timh lengmang ko lai natein a donghnak ah teitu a si hnga dingmi cu Khrih le a minung a Khrihfabu kha teitu dirhmun ah an dir te nak hnga ding kha ka han kan hmuhmi a si. Hi vawlei cung kan nun chungah a taktak a simi Khrihfabu lakah khan a deu simi pawl kha an rak luhnak pawl hna le mi hlen le mi pialpi dingin an rat nak hnga ding kha kan hmuhmi a si. Nizan i Khrihfabu pasarih kong kan zoh tik zongah mah idea kha um peng. Lenglei in cozah nih an doh hna natein a chunglei in khan khan tuk cawnpiaktu hman lo kha an rak i hrolh lengmang kha kan hmuhmi a si. Khami khi biathlam i Khrihfabu pasarih kong khi he a hnu i dal li in dal 20 le dal hnih nan relnak zongah kha hmanthlak kha a um chin la a um lengmang timi kha nan thluak tein na theih ding kha vun chim kan duh hna. Kha rang taktak in kan vun choi ko e. Ah, kal a duh rih lo. Na chim deuh hau rih ko rua ti ti si rua ka he. Okay, ka kan to pasarih. Hi ka zon ah hin Okay, kha mei hi cakhenh kanto cakhenh muko le kanto timi an zem lo ning an i pehtlaih ning kha ka han zoh khawh si. Kha cakhenh pakhatnak, pahnihnak, pathumnak, palinak, panganak, parunak i mah dih in khan pasarihnak a dih hlan deuh ah hika zawn i muko Pathian thinnak muko mah kong kha a vun i thoknak kha si ka muko pakhatnak pahnihnak pathumnak palinak panganak paruknak le pasarihnak lak kar ah khan karlak thil te kha a rak chuak i maka zawn ah khan a cangmi cu i dohnak ngan tiah timi kha si lai i dal 12 in dal 14 tiang kha maka zawn khan a vun cangmi si. Mah hnu ah khan muko pasarihnak kha vawlei pennak cu Pathian Jesuh Khrih tuufa pennak ah aa cannak kha a vun lang hnga i mah cu vei i dohnak ngan lakkar muko pasarih to hlan lak ah khan a vun cangmi cu atu i kanto pasarih Pathian thinhunnak kanto timi ka si. Kanto ti khan Lai nih kan leh piak ko roi ma kha bowls da Mirang nih bowls tian kha na ka si. Pakhatnak, pahnihnak, pathumnak, palinak, panganak, paruknak, pasarihnak dih in khan Babylon le sahrang tei an sinak le biaceih an sinak kha khan kan vun lak te lai i kha kanto pasarih cu khi a kam lei ah kan tial bantukin khin the biathlam pariat vei in panga in 16. Okay. 15. Khai ma kha kha a cem lo cu an i pehtlaih ning dan an umtu ning dan kha si. Kha ma cun pakhatnak Dal 15 cang nga in cang riat kha kan vun rel ta hmasa lai. Dal 15 cang nga in cang riat. Cun cu hnu ah cun vancung i biakinn aa hun kha ka hmuh i a chungah cun biakamnak thlam ka kha biakamnak thlam kha a um. Hremnak pasarih aa putmi vancungmi biakinn chungin an chuah kha ka hmuh. Puan rang thiang an i aih i an ṭang ah sui ṭangbenh kha an i benh. Cun saram nung pali hna lak i pakhat nih khan vancungmi pasarih hna cu zungzal in zungzal tiang a nungmi Pathian thinhunnak in a khatmi sui kanto pasarih hna kha a pek hna. Biakinn cu Pathian sunparnak le lianngannak meikhu in a khat i vancungmi pasarih nih hremnak pasarih an tlunpimi a dih hlan tiang ahohmanh biakinn chungah cun an lut kho lo. Kha thinhunnak caan cu a phan cang i kha mah thinhunnak dih hlan tiang cu hohmanh thlam chungah an lut kho lo. Cuka cun hi biakṭhengnak thlam chung kha si kaw kha Pathian biaceihnak kha vei chungin thlam chungin lengah an rak chuahpinak kha a si. Kha vanmi pasarih hremnak pasarih kong kan hmu. Cu hremnak pasarih hna cu kanto pasarih tiah ti khan kan hmuhmi hna an si. Hi kanto pasarih cu tla biakinn chungah rak ummi hmanmi thil pawl hna kha an si. Cun Pathian thinhunnak sunparnak le ṭhawnnak kha langhter khotu an si. Hi kanto hi a biapi bik tein cun Pathian thinhunnak the wrath of God te timi kha an si. Pathian thinhunnak vawlei cungah bungh hnga dingmi thli cungah bungh hnga dingmi kha mah kha an si lai. Kha mah cucun ve ah khan a tang bik ah kan zumhmi cu hlawhtling mithiang thlacamnak tiah timi kha si. Kha khan vei Kha next ah kan zoh si cun mah thla an camnak hi kanto pasarih hna cu mithiang nih thla an camnak hna kanmah pawl hna zong nih Pathian vei run kan chanh cang law ti thla kan camnak na mi hna cungah na dinnak tlung seh law an ral hna cu tei piak ko cang hna ti thla kan camnak pawl lehnak hnga ding kha a si tiah kan timi kha a si. Kha ka cun hin kanto pasarih cu kan zoh hna si cun Ka pakhatnak kha vawlei ah an thletmi si i hmachia a tlung. Pahnihnak kha rili ah an thletmi a si i kha ruak rili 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 ah ruak pawl tampi mithi kha an um. Mah cucun pathumnak cu vei kha tiva le tiput ah khan an thlet hna ti si kaw kha ti in thi ah aa cannak kha kan hmuh kha. Mah cucun palinak kanto palinak cu nika kha si kaw kha nika cun kan mi a kangh kangh chin lengmang nak kha kan hmuh. Mah cucun kanto panganak cu siangpahrang ṭhutdan si kaw amah Satan a ṭhutnak siangpahrang nih khan toih kha si kaw a rak chuahpimi cu muihnak le fahnak kha a si. Mah cucun kanto paruknak cu Euphrates tiva ah thlak a si ti si mi thlarau thur hna le ralkap a i pumhnak kha kan hmu. Ka zawn hin Pathian nih hi thlarau thul hna ralkap pawl hna kha anmah nih cun Pathian doh awkah kan i pum tiah an rak i ruah ko natein Pathian nih voikhat ah zalak an thah dih awkah khan a pumhmi hna kha an rak si kha an rak i thei lo. Kanto veinak chungah khan paruknak chungah kan hmuhmi mah cucun pasarihnak cu khuazei an thlet ti cun thlitu ah khan a thlitu cungah an thlet ti si. Hika cun cu vei hrawktu li aa hnin ti si ka thlitu cungah a thlet tikah khan Paul theology in kan zoh si cun Paul nih khan Satan le a ralkap pawl ma cun kan dohmi ral hna kha zeidah ti hna kha van i thlitu uktu pawl hna an si tiah ti kha si ko. Hika cun hin cun Satan le a power cung zongah khan Pathian nih a thinhunnak a toihnak hna kha ka cun kan to i kan hmuhmi cu a si. Summary deuh in kan kal si ahcun kanto le muko pasarih kha kan zoh si ahcun hi hi Exodus chungah a rak i cang cangmi pawl hna kha an si ti kha kan rak chim bel cang. Kha muko pakhatnak kan zoh khan vawlei Exodus a khan zeidah kan hmuh ti cun vawlei an thlak Exodus khan rial le khaubok kha khan vun tahchunh awk kha a ṭha. Cuka cun i muko kanto pakhatnak zong kha vawlei ah si kaw Exodus ah kan hmuhmi cu hma a si. Kha ma cucun muko pahnihnak an tum tikah khan rili cungah khan Pathian thinhunnak kha a tlak tikah zeidah kan hmuh cun rili Exodus chungah khan thisen le vei ruak ti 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 kha thisen aa thleng i ma cun ti ti chungin ruak pawl an hmuhnak kha a um ve. Cu bantukin ve khan kanto cu rili ah an thlet tikah Exodus ṭhiamṭhiam bantuk kha si thisen le ruak he kan hmuhmi kha a si. Kha ma cucun tiva ah an thlet i kha pathumnak cu pathumnak cu tiva le tiput ah an thletmi cu Exodus zong ah khan tiva khan thi kan hmuh thi kha a um ve. Mah cucun kanto zong cu tiva le tiput ah an thlet bantukin Exodus i ti le thi kha kan hmuhmi kha a si ve. Kha nika thlapa arfi kha kan zoh tikah Exodus ah khuamui a tlung i kha Exodus nih hin hi Exodus ah khuamui tlunmi le hi biathlam i khuamui tlunmi a vun pehton rak ṭhatmi cu Exodus vawlei ahcun Egypt vawlei ahcun Egypt hna kha an rak lal lio chan a si kan vawlei ahcun an Pharaoh an Pharaoh cu Pathian tluk ah an hmuhmi kha a si. Pathian zaka a tlangmi kha si ko. Kha vei Pharaoh zong nih a tei khawh lomi muihnak a tlung bantukin hi biathlam chung zong khan muihnak kha kan hmuh ve mi a si. Euphrates tiva ti timi khan an tlak tikah Exodus khan zeidah chuak cun utlak a chuahnak ah khan vun pehtlai tat khawhnak kha tha. A pasarihnak cu nimtlau lihnin kan zoh ta Pathian nih Exodus chungah Pathian aa langh tikah khan Exodus 19 16 nawlbia pek lai nak hrawnghrang Pathian a rak i langhter miphun sinah Pathian aa langh tikah thlin le nimtlau laknak kha maka kha um tawn bantuk khan ka cun biathlam chung zongah khan kha bantuk thil pawl kha a vun cannak kha kan hmuhmi a si. Kha ve ahcun Kha kanto kong ah khan kan zoh cun pakhatnak khan rian fialnak kha kan hmuh. Kanto khan lak i kha cucun va thle law ti kha si lai. Pakhatnak ah khan cun biakinn kha biakinn khan aw thangpi pakhat nih vancungmi pasarih hna cu va kal u law Pathian thinhunnak kanto pasarih kha vawlei ah va thle hna u tiah ti thawng kha ka thei. Kha rian a fial lak hna, rian a khinhnak hna kha kan hmuh. Kha kanto pakhatnak cu vawlei khan an thletmi si. Siasal bia mi cungah hma a tlung kha siasal bia mi cungah hma a tlung i biaknak lei i Pathian a almi hna cungah khan vei a tlunnak kha biaknak lei i biaknak lei minung kan ti hnga ma biaknak lei in Pathian a dokalmi hna cungah khan thil a tlungmi kha kan hmuh. Kanto pahnihnak ahcun rili chungah an thlak i hi cu ka sipuayi lei kan si ko. Atu hin kan vanlawng lawng hin thil kuat kho si lo, thil man fak tuk lai cu mu. Kha hlan lio chan tein rili lei in tinbawi in thi trade an tuahnak kong kha mah ka zawn khan kan hmuhmi a si. Hihi pahnihnak kanto pahnihnak hi Pathian nih economy vawlei economy lei ah khan hrawhnak a tlunternak hnga ding kha a si. Kha cun kanto pathumnak cu tiva le tiput ah an thlak i cucu ti cu thi ah aa thleng mi hremtu a sinak kha a si. Kha mah cucun nika cun zawtnak phun si lai cu zawtnak chuahtertu mah cucun kanto palinak cu nika ni nih a kangh caah Pathian an pam kha ni nih a kangh tuk hna caah kan Pathian kha an pam ti si ka zun ti hi vei lungthleng kho ti lo dingin an umnak kha si i vun rial ta hna usih law dal dal 16 caang 8 in caang 9 cun vancungmi pali dak nih a kanto kha Vancungmi pali dak nih a kanto kha ni cungah a bungh i ni cu mi kha a kangh, kanghnak nawl a hmu. Nilin nih cun mi kha a kangh hna i hi hremnak chung i nawl a ngeitu Pathian min kha an thangchiat. Asinain an sualnak kha an, men, an mertak duh lo i Pathian lianngannak kha an thangṭhat duh lo. Pathian lianngannak kha an thangṭhat duh lo. Kha ma cun kanto panganak ka baka cun Satan ṭhutdan cungah ka bawi ṭhutdan cungah an thletmi kha a si. Satan ṭhutdan cungah thlak i muihnak le fahnak a tlung. Ka cun muihnak le fahnak ti cu Pathian he i ṭhennak kha ka khan a vun tlungmi a si. Kha ma cun kanto paruknak le pasarihnak hi vawlei biaceihnak le vawlei biaceihnak hmanung bik te kanto paruknak cu thlarau thur ralkap bu an i pum kha Pathian nih a donghnak dantat awkah a pumh hna. Kha vei ahcun Euphrates tiva cun vei a ro tikah nichuah lei i vei kha siangpahrang pawl zong kha an i pum kho ee ti si tuna kan chim cang bantuk in anmah nih cun vawlei siangpahrang pawl vialte kha an i pum i Pathian doh awkah vei an rak chuak. Sinatein kapkhat in kan zoh cun a pumtu taktak hna le a hrawk lai hna hngami taktak cu pa Pathian a sinak kha kan hmuh. Hika cun an i pumhnak cu Armageddon Armageddon ral ti kha si ke. Hi Armageddon ti timi hi khuazei dah can hnga ti kha si ruahnak um i hihi Armageddon ti tinak cu arm ar timi hi tlang tinak si. Ha tlang tinak si. Megadon timi hi Megadon timi hi nelrawn si ko khi biakam hlun chung zongah hika zawn i Middle East vawlei Egypt te hna, Babylon te hna, Assyria te hna super power pawl ral an rak tuknak nelrawn pi kha si. Kaka zong khan Megadon tlang te nak kha si. Sinatein Israel tlawng bal khan an um ko e. Ca kan relnak khan cun da kan chim cun maka zawn i Megadon timi nelrawn nelrawn ti le phong timi kha khat ma khat lo dik maka zawn ahcun zoh tikah ral de tuknak kha zoh tikah tlang ngaingai cu um lo ti si. Kha tikah khan a min cu aa khat. Megadon i ummi tlang ti cu si ko natin mi hi vawlei a maw si lai, van a maw si lai ti kha fiang ngai in theihter khawh kha si lo. Armageddon ral ti kan timi cu careltu hna nih an lungfian khawh hna kha ding caah biakam hlun ah Pathian minung hna le Pathian lei ṭang lomi Pathian minung hna a dohtu hna ral an rak tuk tawnnak hmunhma kha a si. Hika zawn ah hin vai Israel siangpahrang pakhat nih zong nunnak a rak liam belmi hmun kha si. Megadon timi tlang Armageddon ral tiah kan timi cu ka Pathian lei tangmi le Pathian lei a dohmi ral an tuknak kha a si. Hika zawn ah hin anmah cu vawlei siangpahrang hna cu an i pum len ko, Pathian doh awk an i pum len ko natein pum an i pum kho taktak lo le anmah tu kha hrawh an sinak kha ding kha maka zone dal 16nak chung Armageddon ral le a phichuak ah khan kan hmuh khawhmi a si. Kha kanto pasarih dak cu zeidah si Pathian nih a dohtu vawlei pennak a hrawhnak kha a si. Dal 16 caang 17 in caang 20 le caang 1 kha si ko. Minute 10 hrawng um i maka zone cu a pasarihnak te cu pel lo tein rel hau. Kha 17 in ka rak rel lai. Cun vancungmi pasarihnak nih khan a kanto cu thlitu lakah a bungh. Biakinn cung biakinn chung bawiṭhutdan khan aw thangpi pakhat a ra chuak. A dih cang tiah a ti. Nimtlau a let khua a ri, ṭek a tla i ṭihnung ngaingai in li aa hnin. Minung ser hramthawk in cu bantuk lihnin cu a um bal lo. Lihnin vialte lakah lihnin fak bik a si. Khualipi cu cheu thum ah a khuai i ram vial eh, ram vialte i an khuapi hna cu an rawk dih. Pathian nih a liannganmi Babilon kha a philh lo i a hrai chung zu kha a dinter. A thinhunnak cu a thinhunnak zu kha tikulh vialte kha an lo dih i a tlang vialte zong kha an lo dih. Rial ngan pipi pawng 100 tiang a ritmi kha van in minung cungah an tla. Cun mi nih rial in hremnak an in ruangah cun Pathian kha an thangchiat. An inmi hremnak cu a fak hringhranmi a si ko. Okay, ka zawn ah hin vun fianter ka duhmi pahnih um point pakhatnak cu a dih cang tiah timi kha si. Mah khin nan vun rel bak ah khin nan thinlung ah a chuakmi a um ko salo mai. Khan Bawipa Jesuh Khrih nih vailam cung i Pathian dantatnak a pah kun cungah aa thun lio ah khan a vun lim dih tikah Johan chungah cun a dih cang tiah timi ah khan a vun i khat ngaingaimi a si. Pathian nih a zem lo hna cungah sualnak a ngeihmi dantatnak a tuahmi kha hi ka zawn i pasarihnak an vun duh khan cun dih cangnak kha a vun si. Hi ka zawn cun vei dan dantatnak sentence kan ti hnga ma donghnak taktak kha a vun phan cang lai. Kha cun cun pahnihnak i zoh kan duhmi cu kha Babylon kha a philh lo i kha Pathian nih philh lo ti ti hin hi ka Babylon philh lo cu a mak lo taktak si kha. Kan nih cu ka Hebrew nih khan a kan cawnpiak mi cu an sualnak le palnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai, ka philh piak hna lai, kaa cinken ti lai lo ti si tluk in dah kan van ṭhat lo mai. Babylon bantukin Pathian nih a sualnak aa cinken mi si cun Pathian cu amnesia timi kha philh timi kha philh khawh timi kha nei kho lo cu mu a dik le thliar zong theih hnga dingmi kha si. Hi kha Babylon tiah timi cun ngaihchia ngai si. Babylon tiah kan timi cu Pathian ral kha minung center in hmanmi Pathian ral ralchan in sermi super power hei ti ko seh, pennak pi kha a si. Pathian nih a liannganmi Babylon kha a philh lo i a hrai chung zu kha a dinter, dantatnak fak ngaingai kha a dinter mi kha si. Kha u le nau hna, nin chun ah Pathian nih sualnak kan sualnak aa cinken lo i kan sualnak philh i a vel chungah luhter rihmi kan si hi Pathian thluachuak thluachuak taktak kan si. Natin hi bantuk caan hi a um kho kan ngei peng lai tiah ti awk a si lo. Ngaihchihnak caan chungah kan nun lio ah hin Pathian vel chungah kir i sualnak mertak lawng za lo Pathian lei hrimhrim ah i mer ding kan sinak kha ka cun a biapi tukmi si. Pathian nih na Pathian nih Jesuh na cungah aa neihmi Jesuh thi hmuh caan si ti lo i na sualnak bak kha a ning bak in hmuh caan Babylon bantukin a sualnak Pathian nih a philh lo i aa chingchiah i timi biaceihnak cazin chung i biaceih ding cazin chung i Babylon sin i vei kalpi ding cazin chungah aa telmi kan si sual cun ngaihchia taktak khi kan si hnga. Hi bantuk zeitluk hmanh an harnak an inn len ko bu zongah khan i ngaihchih khawhnak a ngei ti lomi zumtu pasarih tiah kan timi kha kan hmuhmi hna kha an si. Atu ah vawlei cungah harnak kan tonmi tam deuh cu atu kan hrin ṭhannak cu zong khi hei tuah ko selaw harnak kan tonmi hna nih khan khua vun kan ruahter i Pathian le a kan derternak caan hi aa mermi tampi kan um kho. Cun kha bantuk caan kha a um lo caan a phan te lai. Le Pathian nih a velngeihnak chungah a kan luhpi lio caan ah hin penh lo tein a velngeihnak chungah cun lut hna u sih. Kha Pathian nih a donghnak Pathian nih a dohtu vawlei pennak a hrawh kha rial ngan tak pi a tla lai i Exodus chungah kan hmuh bantuk ṭhiamṭhiam si. Biak kha biakinn min tlau lihninnak kong kha kan hmuh kha Pathian aa langhnak kha a si i Pathian nih a mi hna sin a rak ṭum hnawhnak hna le a phunglam a peknak hna kha kan Exodus ahcun kan hmuhmi a si. Sinain atu ahcun Pathian phunglam peknak lawng si biaceihnak hrimhrim dantatnak peknak hnga ding ca a rak ṭumnak hnga ding hmanthlak kha kan hmuhmi a si. Kha minung hmanung bik biaceihnak aa thoknak kha a si cang. Kha hi minung bik biaceihnak tiah kan ti tikah hin zumtu hna ca cun tu kan relmi khan zeidah aa tel kha? A zum lomi hna caah cun biaceihnak fak bik an innak hnga ding sinain a zummi hna caah cun laksawng pek caan a si. Okay. Laksawng pek caan a si. Cu voi hnih ka lonh si kan cun na kan ngai thiam kho tu ca te chia bak ko e kan vun i din ta hna lai kan to pasarih kha kan vun lonh cang ko e. Okay, slide pahnih te kan vun di ta lai maka zon hin ka zon hi conclusion kha se kha cin kan ok pathum ti kan ti lai. Pakhatnak cu hremnak kan to cu Pathian biaceihnak a si. Hremnak kan to cu Pathian biaceihnak a si. Zum zumtu thlacamnak nih zumtu thlacamnak kha Pathian nih lehnak a si. Hi ka zawn ah hin Pathian nih vel um loin a ral hna kha par cikcek fak cikcek in a den ko hna hnu zongah khan Pathian vel a ngei lo tiah ti khawhnak a um ti lo. Na tuahmi thil cu a ding ko, zeicahtiah an i tlak ning tein bia na ceihnak hna kha si ti si. Lai nih dawh ceu tiah kan timi khi si ko hnga lo ma? An dawh ceu tuk caah an in mi si ko cu ti kha chim khawhnak kha a si cang. Kha Pathian nih siasel a biami le an sipuazi vawlei cu bia a ceih hna. Mah cun vai kha Pathian thangchiat cu kha Pathian volhpomh kha a si ko. Kha mei hi Mirang holh chimmi pawl hna nih khan oh my god ti hmanh kha cheu nih cun an duh ti lo cu mah kha Pathian min alak alak ti si ko. Eh mah khan si ti nan ti oh my gosh ti an thlennak kha si ti si. Okay, kha ba cun ruah awk pali tiah kan ti mi kha kan zoh si cun kan Pathian thinhunnak le a dantatnak nih zeidah a zaangfahnak le a dinnak a langhter. Pahnihnak ah tangka, ngeihchiah le thilri kongkau ah na lungput naa dothlat bel maw? Pathumnak, chawva le ngeihchiah hna cu kan i hngalh lo in zeitindah kan siasal ah an i can tawn? Palinak, kan sualnak ruangah kan tonmi harnak ruangah Pathian kan chalh ṭheo tawn. Zeitindah mah ziaza cu kan tei khawh lai? Cun kan i dinh hnuah kan cawk ṭhan te lai. Tu he nazi pathum hrawnghrang he holy hour ti si. Holy hour ti cu mitkuh cingling hrawng kha si. Ka khan tu kha si thong nih mitkuh timi biafang kha voi thum bak te ka chimh tu na khan mitkuh lio caan ti cu ka kha ti cu lai phun dang deuh in kan rak chim cang lai ra law tiah timi khan kalnak a si ka Babylon biaceihnak le Jesuh rat ṭhannak. Babylon biaceihnak le Jesuh rat ṭhannak. Okay, ka zawn ah kan ṭhennak zawn i kan chimmi cu dal 17 caang khatnak khan kan zoh si ahcun cun vancungmi pasarih lak i pakhat kanto, okay, kanto tiah kan timi kha pakan ti si ha pakan sak lo ma kha ball timi kha kanto aa putmi kha ka sinah a ra i ra law rilipi chungah bawinu ṭhut in a ṭhu i hlawhhlangnu milian nu kha zeitindah dantat a si lai ti kha kan hmuhsak lai. Vancung vawlei cung siangpahrang hna nih hlawhhlangnu milian nu he cun sualnak an tuah i an sualnak zu an dinnak cun vawleicung mi cu an ri dih a ti. Kha Babylon biaceihnak le Jesuh rat ṭhannak ti kha si lai i kha ka hin Babylon dantatnak ti si kha ka khi slide khi nan zoh si cun khi rang senpi sahrang senpi aa citmi zong a nu zong khi an um i kha a lu pawl le vei pawl a pawl kha kan hmuh khe tin bo tlami hei ti bantuk atu i kan chim cuahmah mi kha a background ah khan an rak um dih mi kha hmuh ko. Kha ka khan tuan deuh i kan rak chim cangmi hika zawn i biathlam dal li in dal 20 dal hnih in pehtlaih ning kha khati khin a fawinak in suai khawh kha a si. Atu cu Pathian thinhunnak dihnak tiang kha si cang lai i amah Babylon le sahrang biaceihnak kha mah ka tangah khan kan vun kan cang hnga dingmi kha si. Khi ka zawn i a tang te vei kan ṭialmi kha panga tiah ka rak ti i tuan deuh ah khan mah ka panga si lon 15 si kha mu. Khi ka zawn ta khi a hlanpi ta kha si cang i ka kiar si cun kan hmu kho ti lai lo. Kha zawn ah khan amah he aa lo nawn bite ka chuahmi khan panga tiah ka rak ṭial sual kan to le ah khin khi panga si loin 15 si la. Kha a vei in review in kan kal si ahcun a ra liomi biathlam 22 kha kan zoh si ahcun ka biathlam pakhat in 18 tiang ah kan hmuhmi cu vanram kong, vanram ah Pathian an biaknak kong, biaceihnak cazual kha pasarih, mah cun biaceihnak muko pasarih, Biaceihnak muko pasarih, mah cucun a karlak kong kha kan hmuh. Profet hna bia 12 in 14, mah cucun thinhunnak kanto pasarih, cun atu kan zoh hnga ding hi Babylon rawhnak kha si lai i hika zawn a donghnak lei ah kan hmuh cun 19 22 cu Jesuh Khrih rat ṭhannak kha nan biaceih donghnak biaceihnak van thar vawlei thar mah cucun biatlang kawmnak te si lai. Atu a tang rihmi kan zoh hnga dingmi kha khi Babylon rawhnak in khan kan thawk lai i Jesuh rat ṭhannak le khan kan vun lan te hna lai. Kha Babylon dantatnak, Babylon hi dantat ning phun hnih a um. Pakhatnak hi dal 17nak ah kan hmuhmi cu biaknak le sipuazi lei in Babylon kha hrawh a sinak kha dal 17nak ah kan hmuh. Ka tu kha pakhatnak in pahnihnak tiang kha kan rel cang i vun pehnak ah khan vei caang thumnak ka vun in rel piak than hna lai. Thlarau nih khan a ka tlaih i vancungmi nih khan thetse ram ah a ka kalpi. Cuka ah cun nu pakhat sahrang sen cung i aa citmi kha ka hmuh i cu sahrang cu a tak khat in min ṭhalo aa ṭial. Cu sahrang nih cun lu pasarih le ki pasarih a ngei. Kha vai khan kan vun lanhtakmi kha um e hramthok ah khan kha Khrihfabu le khuachia ṭhawnnak timi kong kan chim lio khan Khrihfabu muisam a kengmi kha nu a si. Mah kha nu kha khuazei dah tlik? Thetse ram ah a tli. Kha Pathian kong an i cawn ee, biatak simi kha a tuh pawl zong nih an i cawn ee tiah kan timi cu atu ah hika zawn i hrawh ding Babylon Pathian almi pennak le Pathian almi nu phu pawl aiawh in muisam a kengmi cu nu a si i khuazei dah kan hmuh? Thetse ram ah um ve ṭhiamṭhiam e. Kha ki le a ngeimi kha aa tel ve. Kha kan Bawipa Jesuh Khrih khi ka zawn i nu kong kan zoh lio zongah khan Jesuh Khrih le a hmual ngeihnak kha ki le vei lu le tin khan a rak lang cu mu. Mah cucun Jesuh Khrih cu an rak thah i a nung ṭhanmi te zong khan a kan chimmi kha biathlam chungah hika zawn i hi hlawhhlang nu Pathian a almi hna Pathian dohmi hna aiawhmi nu nih aa citmi sahrang zong ki a nei i cu lu lakah pakhat cu aa hliam i rak that bel hna selaw nung ṭhanmi si selaw cucu a lo tiah timi kha a ka zawn zong hin kan hmuh ve mi a si. Kha kan zoh tikah khan ṭha ti i biathlam kan rel tikah kan lung a kan tuai ti bantuk hin atu ni hin chun caan i Khrihfa kan nunnak zong khan a tak deuh maw a tak deuh lo maw timi kha a lungtuai in kan umnak kha hika zawn rak um cia cangmi kha si a lo tuk na tein ṭihnung tak mi cu a taktak a lo tuk na tein a tu rak si diam mi kha a pei tuk mi si cu man zong fak tak in kan hei pek i mithmuh cu sit bak lo ko na tein kha vai tahtu hna le chektu hna nun cu ah sorry se atu te khan cun lo kha si ko cu mu. Kei biathlam zong ah khan baka kha um beng si Satan he ser baka fim taktak mi kha si ko ve a lo lo mi kha cu a duh ve lo cu a si khawh chung in Pathian le a prophet hna he aa lo kho taktak in khan amah le a ralkap pawl zong kha a rak chiah ve hna si. Eh, kan Bible zong an timi kha a muisam in cun an lo natein chunglei hmual taktak thlarau sinak tak khan ngei lo timi kha mah bantuk kha a si. Ka zong hlawhhlang nu tiah kan timi kha Kha ma cun Babylon sunparnak kha caang li in caang sarihnak chungah khan keimah lawng kaa chip ti. Kha Babylon sunparnak kha caang li in caang sarih chungah khan kan hmuh i cun caang riat in caang hlei caang 18 chungah Babylon rawhnak tiah timi kha va khan kan hmuh kan hmuh te lai. Kha hika zon chung i okay maka zon cu dal hlei sarihnak ah cu vun rel thluahmah ko selaw kha caang caang li in caang sarihnak kha vun rel ti hna usih law. Kha kha sicak ti cu sicak ti lo pa sicak ti cu Korea holh si maw Korea holh cawng tu na sicak ti mi cu thok usih ti se begin ma se start ti ma nan ti ma ka ka sicak an ti hna khan thut le maw ka cang linak sicak nu cu mumai le puansen in aa thuam i sui hlawn le lungvar le pale lungvar in an ṭamh a kut in sui hrai pakhat aa put i Cu sui hrai cu fihnung le teihfiak in a khat. Cu minung le teihfiak cu an sualnak theitlai kha an si. A cal ah min pakhat aa ṭial i cu min cu sullam hleng a ngei. Cu min cu a lianngan bik Babilon, vawleicung hlawhhlangnu vialte le sual thurnak vialte nu ti a si. Cun cu nu cu Pathian mi hna thisen le Jesuh cungah zumh awk tlak in an um ruangah thahmi hna thisen a rit kha ka hmuh. Ca pasarihnak le amah amah ka hmuh tikah ka khuaruah a har tuk hringhran. Vancungmi nih cun zeicahdah na khuaruah a har? Minu sullam le aa citmi sahrang lu pasarih le ki pahra a ngeimi sullam cu kan chimh lai. Okay. Kha zeidah si hnga te kan vun buai ngai na tein vanmi nih khan Johan a chimh bantuk kha si cang kha hi sullam cu kan chimh lai tiah a vun ti i kha a tangah khan a chimmi cu kan vun rel nak ding kha a si cang lai kha na hmuhmi na hmuhmi sahrang kha a rak nung asinain atu cu a nung ti lo rawkralnak a phak hlanah dongh hngal lo khor chung khan a hung chuak lai. Vawlei cung i khua a sami vawlei ser hlan in nunnak cauk chungah an min a rak i ṭial lomi hna nih khan sahrang cu an hmuh tikah an khuaruah a har lai. Zeicahtiah voikhat cu a rak nung, atu cu a nung ti lo, asinain a hung chuak ṭhan lai. Rel rih ko hna sih hlei tiang tongh tiang kha fim fim le hngalhthiam a hau. Lu pasarih hi tlang pasarih nu a ṭhutnak tlang pasarih kha an si. Cun siangpahrang pasarih zong kha an si fawn. Panga cu an ril cang. Pakhat cu atu hi siangpahrang a si lio a si i a dang pakhat cu a ra rih lo. A rat tikah caan tlawmte lawng a um lai. Cun hlan i a rak nung i atu i a nung ti lomi sahrang kha siangpahrang pariatnak a hmasa pasarih bu chung i aa tel vemi khi a si i rawhralnak phak awkah a hung chuak. Ki pahra na hmuhmi kha siangpahrang pahra uknak hram aa thawk rih lomi sihmanhsehlaw sahrang he suimilam pakhat chung ukṭi dingin nawl pekmi an si. Hi pahra hna nih hin an dihlak in tinhmi pakhat an ngei i an ṭhawnnak le an nawlngeihnak cu sahrang kha an pek. Annih nih tuufa kha doh lai, sihmanhsehlaw tuufa le tuufa nih a kawh hna i a thim hna i zumh awk tlak zultu a simi hna nih khan an tei hna lai. Zeicahtiah Tuufa cu bawi vialte Bawipa le siangpahrang vialte Siangpahrang a si, a ti. Vancungmi nih cun a ka thawh ṭhan i, Hlawhhlangnu a ṭhutnak rilipi na hmuhmi kha miphun hna le ram hna le holh hna le mi hna an si. Ki pahra na hmuhmi le sahrang nih khan hlawhhlangnu kha an huat lai i a ngeihmi vialte kha an chuh dih lai i taklawng in an chiah lai. A sa kha an ei lai i amah cu mei in an khangh lai. Zeicahtiah Pathian nih a chimmi bia kha a tlin hlantiang cu Pathian nih a tinhmi tuah duhnak kha an lungthin chungah chiah i cucaah lungrethei in rian an ṭuan i uknak nawl an ngeih kha kha sahrang cu an pek. Na hmuhmi siangpahrang hna a uktu khualipi kha a si, a ti. Kha khualipi kha a si, a ti. A vun fiang dihmi kha vun lo e. Bak ah khan a pel te lawng vun fianter nak ding ca khan tlang cungah a ṭhumi nu pasarih te kha mah cu mah nu cu ho si ti kha khua khualipi pakhat a si. Kha khua kha a si hnga ti si cun a vun fiang ngaimi cu hlan lio ah vai an rak fianter tawnmi cu hihi Rome Rome khua khualipi hi vai kha tlang tlang pasarih chungah a ṭhumi khua a si ti si. Atu i amah vialte lawng cu cun Laimi theo ha vai kan kan hmit lio ah capo bu tak an rak chimmi kan pupa hna pawl an lungfian ning ah khan Isaiah chung kha an rel ti si. Van cu ka ṭhutnak, vawlei cu ka chiahnak ti khan ti an ruat lengmang ti si ka. Ah, Pathian cu ngal cu sau taktak lai aw ti khan an rak ti ti si. Tlang cung i ṭhumi nu pasarih te vun rel khan cun hei tuak hon tluk tluk ngan nu cu ti awk ṭha lo cu maw ngan khawh lai ding cu. Ka zawn ah kan ruahnak a chimnak khan cun a tang ah khan siangpahrang pawl hna khan um lai i amah lawng kha cungcuang ah si ti lai lo kha. Amah kha hmasa bik ah cungcuang bik ah an chiah lai natein a tang ah rak hlorhtu nawlngeitu pawl via pawl kha an rak um len lai ee ti kha si. Kha ma cu tlang pasarih te timi cu history in kan zoh si ah, vawlei lei in kan zoh si cun reka cun a donghnak hi na hmuhmi nu cu khualipi, vawlei cung i siangpahrang hna uktu khualipi kha a si ti cun Rom cu a lo ngai ngai cu mu kha tlang pasarih chungah khan a cang a ummi kha si. Kha tu he ka kanmah Khrihfa lak zong ah hin hi hi nu kong cu a si lem lai lo natein Khrihfa khan seven mandate Christian timi an um e. Seven mandate Christian timi cu hi ka zawn hi area pasarih hi kan tlaih khawh si ahcun vawleipi hi kan kut cungah kan chiah khawh lai. Cu pakhatnak ah zeidah si ti cun family, chungkhar cungah nawl kan ngeih khawh si ahcun ta pakhatnak. Pahnihnak ah biaknak, biaknak cungah nawl a ngei. Pathumnak education, pingya lei ah nawl a ngei i palinak media, panganak art le entertainment cungah nawl a ngei i paruknak business cungah nawl a ngei kho i pasarihnak cozah government cungah nawl kan neih khawh si cun vawleipi hi kan chungah um kho ti si. Kha pasarih hei si ve cu mu. Hei tuak law, atu ah hin sahrang sahrang te kan ti lengmang mi minung pakhat lawng si lon hi area pasarih ah nawl a ngei khomi hi rak dir selaw, phu phu khat maw, khua pakhat nih maw, hi kan global village tiah kan timi pi ah hin maka area pasarih cu tlai kho bak hna selaw cu a cawl bak kan cawl kho lai lo cu, cawl bak kan cawl kho lo. Hika zawn hin family le religion ka zawn hin health zong vun ti selaw WHO zong an i tel hnga i ṭha ngai hnga na tein kan ni kum ka rak rat khawh lo nak kha record cu vun um na tin zei ti awk ṭha, biathli chim awk le ṭha lo he. Vai vaccine ka chun lo, vaccine ka chun lo e. May thla tiang ah khan an rak ong lo caah khan a rak kan sawm ko na tin ṭha tin ka chimh hna. An on lo sual si cun luh khawh lo ding kha si lai e. Vai kan i chuah sual sual lai ti kha tu hnu tu ah Pathian nih caan ṭha ser te ko hna seh ti khan ti si. May thla, nikum May thla kan a phoih cun phoih i cu kha ka rak luh khawhnak kha si. Kha idea cu kha zei ruang dah mah vaccine cu ka chim ti khan duh na lo lo na chim in nan tor len ko le cu. Kha kalnak kha nan ngei ti lo. Cun atu vaccine nan chun nai number um dih ti si. Kha ma cu number ma ma serial number ma zat ma zat cu cuka cun kan kuat serial number ma zat ma zat cuka cun kan cu ti kha um cia timi si. Kha tu hi nan theih lo in sahrang number na rak ngei dih ko rua hi. Capo biatak maw? Okay. Kha cucu zeitluk in dah vawlei lei i vei uknak ngei le power ngei mi hna nih khan hi area pasarih hi tlai kho taktak hna selaw zapi zaran cu lung a cawl hrim kan cawl kho lai lo. Kha ma kha cu number ngei mi hna lawng kha ei awk zong caw kho ding an si tiah rak kan chimh cia cang kha mu. Kha kha bantuk pawl kha si tikah Pathian mi hna caah khan cun luatnak le lamdang te cu Pathian cun a kan kawlpiak lengmang ko natein harnak timi cu kan i phet kho lo. Japan Japan missionary Thailand ah Japan missionary rak ṭuanmi nih ve Kusuki Kuyama timi nih ca a ṭialmi mi cu cauk min cu bak tak si Water Buffalo theology ti si. Water Buffalo cu na na theology ti si, na theology ti si ko. Na kong cu salo tu kan chim khan cu mah ka ka uar ngai mi cu Pathian nih hin ti vawlei cungah a mi hna hi danger free Christian si dingah kan duh lo ee ti si. Harnak in he vai danger har danger har harnak si lo ṭihnung ṭihnung ral in a luat ding si dingah a kan ser lo, ṭihnung ral chungin amah he khualtlawng ti dingah a kan ser ti kha si. Ma cu a hmaan ngai. Khrihfa paoh ho paoh hi vai danger life so zawtfahnak le harnak le suffering cu welcome mi cu kan um lo cu sakalo mai. Kan ton cangmi man khi a liam mi liam cangmi a dih cangmi si salo ti kan duh cu mu. Kha Khrihfa zumhnak ti cu danger free, thinphannak, ṭihnak, ralhrang chungin luatnak kha ding kha si. Kha vialte chung zongah khan Pathian he khualtlawng ti kha dingmi kha kan si ee ti si. Ma cu cauk chungah article pakhat a ṭialmi khawng cu 3 miles per an hour God ti si. Mengthum nazi pakhat ah mengthum lawng khual a tlawngmi Pathian ti kha si. Cucu zeidah si ti si cun kha Laitlang i Thailand cu sakaw motor zong cun ngei lo e, motorcycle zong cun rak um rih lai lo e, ke in khualtlawngmi kha minung i ke in kan khualtlawn bantuk te hin Pathian nih kanmah le kan ti khawh zawk in a kan kalpi ko, a kan umpi timi theology kha a ṭialmi cu a si. E hi hika zon chung i kan zoh tik zongah hi kan ton hnga dingmi harnak, Pathian bia lomi hna nih a kan pek hnga dingmi harnak hremnak vialte hna hi hi area pasarih chungah hin pakhat khat ahcun kan ton lengmangmi harnak kha a si ko. Cu hi minu zong hi ni khat khat ahcun vawlei cung pennak maw silole phu pakhat khat maw mah nih khan hi area pasarih ah nawlngeihnak an tlaih taktak si cun cu vei sahrang e a tape zong cu si kho mi si. Kha sinatin hi nu cu Pathian nga ngai kha a si lo tak tikah a ana ngeihnak cu an zoh tikah khan a mi a hmaan lo ti khan hmuh tikah ti si. Kha khan an hremnak le nak kha an rit lo tikah khan a sin tak khan hmuh tikah a nawlngeihnak a rak pemi lila nih khan amah cu an hloh ṭhan lai ti si ko. Ke ka zon hi Rome a va si ko, a va si a va si hei si selaw Rome Rome pennak cu atu cu a um ti lo cu mu. A pennak chung minung a ralkap chung hna khan an hlo dih cangmi kha si. E pahlei riatnak chungah kan hmuh cu na hmuhmi na hmuhmi nu na hmuhmi cu vawlei cung siangpahrang hna i uktu khualipi kha a si. Khua zong cu a si kho, phu pakhat zong kha a si kho. Kha sahrang. Okay. Veinak ah khan hleilinak ah khan zaruk sawmruk paruk ti kha zeitik dah a hrilhfiah te lai ti nan rak ngai len lai nain ka hrelh tak e. Sako lo mai. Da thlam ko kan chok la te khan zaruk sawmruk paruk kha da ti te lai te kha sanga tuana kan chim chang bantuk khan thawngtha kan chim lio ah vai te Caesar Nero si e tina te kan Hitler si e tina te kha si a ngai ngai cun Nero te timi zong kha amah Greek catial ning te tak cun zaruk sawmruk paruk kha chuak ko lo. Caesar Nero te kha si maka cun Caesar timi hmanh kha spelling zaruk sawmruk paruk chuak hrimhrim seh tinak in vai special specialized spelling in tial lawng lawng ah Nero timi kha chuak kho. Sinatin number si caah hin a zei khi dah zaruk sawmruk paruk nih cun a ai awh hnga? Ka zasarih pasarih zasarih le sawmsarih le pasarih si cun zei zei number dah si hnga? Automatic in Pathian number si lai cu kan theih cu si lo mai. Okay, kha number one ta ho number dah si? Pathian number ṭhiamṭhiam si. Number one kha Pathian number, number seven kha a tlingmi Pathian number. Paruk cu zeiti tinak? 7 minus 1. Kha 7 minus 1. Kha paruk cu ho number dah si kan ti si cun minung number si. Niruknak ah Pathian nih minung a kan ser i minung kan number hi number 6 a si. Zaruk 66 timi cu kha Pathian he zeiti hmanh aa pehtlai lomi minung ah minung pakka bak biaknak lei ruahnak vawlei lei ruahnak taksa ruahnak ah minung ah minung pakka bak Pathian he aa hlat taktakmi minung kha mah number kha zaruk 66 tiah ti khawh a si. Perfect human kan ti lai ma silole amah mah idea cu si i Pathian a dohmi le Pathian a telh lomi number ti si ko. Kaka antichrist te Khrih ral te timi cu si minung pakhat phu pakhat hrawnghrang an si lo hmanh ah nangmah le keimah zong hi Pathian kan nunnak ah minus one my life equal minus Pathian si ahcun antichrist timi Jesuh Khrih ral Pathian ral timi cu kan si ko. Kan nunnak ah Pathian minus a si ahcun automatically in vai Pathian ral kan si ko. Atu ah khan vai kanmah Laimi lak zongah theology cawngmi ko he kan kan luar par kan sang ka ah kei cu atheist atheist timi cu Pathian um lo tina ka si mah van kha kan chim dah ka khan nam vai Jesuh chan lio ah atheist cu kanmah Khrihfa pawl kha kan rak si cu mu zeicahtiah cun mithmuh Pathian rak bia lomi kha kan si caah khan annih nih khan atheist tiah rak kan timi kha kan si caah tu kan nih kan chan ah atheist timi hna cu Pathian zum lo bak Pathian um lo tiah timi hna kha mah pawl kha atheist te A timi cu a um lo theist timi cu Pathian Pathian lo timi kha si khattelei kap ah TS ti kan ti Pathian zummi pawl kha kanmah hi kan si ngai kha Khrihfa an si tinak si rih lo Pathian zummi ti kan si ka Muslim an um lai Judah mi biaknak an um lai kanmah Khrihfa kan um lai kalak ah khan Pathian um ti zong ka thei lo a um lo zong ka hngalh khawh si lo eh ti timi kha agnosticism ti si ka hngalh khawh si lo ti timi kha okay introduction kan chimnak hna ka point ka philh eh Hai, a rat tikah an chim te ko lai ha. Ha? Oh, okay, okay, zaruk 66. Okay. Kha ma si tikah agnosticism timi hi a dawhnak tein Pathian um le um lo cu vei tette kan piah kho lo ti si natein kan nunnak he zoh hmanh u. Pathian le na ṭan lo sin Pathian ral na si ko. Alak kara ho man um khomi kan si lo. Thawngṭha cauk kan rel ti kan zoh hmanh u. Jesuh Khrih nih a kan chimmi khi a karlak a um ding aho hmanh um hna lo. Keimah maw na si lai, a dang na si lai. Ma cu si ko. Neutral pakhat kan um khomi cu decision kan nunnak chungah Jesuh Khrih le kan Pathian kan i pehtlaihnak hin biakhiahnak ngei hrimhrim dingmi kan si. Cucaah kan nunnak hin minus God a si ahcun antichrist kan si ti kha si ke Nehru ma Hitler ma va kawl len hau lo. Jesuh Khrih ral cu nangmah khan a si ko minung. Pathian a tel duh lomi hostility to God Pathian le ralhrang na ser i Pathian lei ah duhnak na ngeih lo i Pathian le a bia hna le a kong hna le a miphun a mi hna eh pastor doh zong aa tel kho men cu mu kha kha si tikah khan kan zoh hna si ahcun Pathian lei ṭang kan si lo cun kha antichrist Jesuh ral te timi cu kan si kho i zaruk 66 timi kha va buaipi len hau lo. Kanmah lak zong kan um kho, kan unau zong kan um kho. Minus Pathian. 7 minus 1 equal 6. A tlingmi Pathian nunnak chungah khan minung number lawng kan lak a si cun perfect human in kan dir si cun mah kha Khrih ral tiah kan sinak cu a si kho cang. Kha pa cu lungvei lak ah kan chim hnga i kha minu tiah timi kha kan tuan ah kan chim cang si cun hi Jezebel tiah timi cu ka nu pakhat kong kha kan rak hmuh bal cangmi kha si. Okay? Kha ma cun ka khel khel khatnak kha kan vun chim than lai. Oh. Kha vawlei cung cozah Babylon hrawh a si lai. Kha Babylon kha a biaknak lei le sipuazi Babylon kan ti lai cu biaknak le sipuazi le nawlngeitu kha hrawh an sinak kha dal 17 nak ah kan hmuh. Cucun political lei in nawlngeitu Babylon hrawh a sinak kha dal 18 nak ah khan kan hmuhnak kan hmuhnak si. Kha chimchungnak a Babylon hrawh a si lai nak kha a vun chimchungnak kha kan hmuh i pakhatnak in Pakhatnak in caang khatnak in caang thumnak kha vun rel ta hna usih law. Khi hnuah vancung in vanmi dang pakhat a run kha ka hmuh. Nawlngeihnak a ngan ngaingaimi a ngei i sunparnak nih vawlei cu a ceuh dih. Fakpi in a au i nu kha a ril cang. Babylon khuapi kha a tlu cang. Khuachia le thlarau thur nih an um hnawh cang i a thurhnawmmi le fihnung a simi vialte a phunphun nih kha khat cang. Zeicahtiah a zu kha mi vialte a pek hna i a dinter hna. A hornak zu ṭhawng kha a dinter hna. Vawlei cung siangpahrang hna nih amah he cun nu le pa sualnak an tuah i aa sum lomi hornak nih cun vawlei cung khuazakip chawlet pawl kha a rumter hna a ti. Kha kha vialte rumnak cu an si. Ka zawn ah hin hi nu le pa tinak timi hi kan chim lengmang bantukin Bible nih cun Pathian siasal bia mi le siasal bia lomi ti thlennak kha si kha. Nu le pa venak lei ah aa tel lomi kha cu Pathian ṭha tein a biami hmanthlak ah dirter khawh a si i hihi hornak mah bantuk pawl hi thlarau lei mit in kan zoh cun siasal a biami Pathian he aa ṭhenmi Pathian dang sinah a va zuangzammi tinak khi khi a si. Ama cun kha chuak u law tiah tinak kha pakhatnak in pariatnak ah an si. Kha ma cun pakua in hleikua cun kha cu an ṭah lai ee ti kha an thah lai cun an ṭah lai. Kha ma cun a donghnak ah 24 in 24 kha kha vun rel hna usih. Cang 20 in cang 24. Sihmanhsehlaw amah a rawh ruangah van cu i lawm ko seh. Pathian mi hna le lamkaltu hna le profet hna i lawm ko u. Zeicahtiah nan cung i a tuahmi ruangah khan Pathian nih amah cu dan a tat cang. Cun a ṭhawngmi vawlei cungmi pakhat nih facang rialnak lung nganpi tia a simi lung pakhat kha a cawi i rili chungah cun a hlonh. Hi bantuk hin Babilon khualipi hi tilet luahmi ah hlonh a si lai i zeitik hmanh ah hmuh ṭhan a si ti lai lo. A chung i a rawkmi tawnmi tingtang tumthiam hna le awdawh thiam hna le thanglawi tumthiam hna le muko tumthiam hna nih an tum tawnmi aw kha zeitik hmanh ah teih ṭhan a um ti lai lo. A chungah rianṭuantu an um ti lai lo i facang rialnak thawng kha theih a um ti lai lo. A chungah meiinn ceu a um ti lai lo. Nupi ṭhi tlangval le va ngeimi nungak cohlawnnak thawng zong a um ti lai lo. A chung i a rak ummi chawlet pawl cu vawlei cungah a ṭhawnnak bik an rak si i thlennak. Pathian mi hna kha an chungah an thisen a chuah hna caah Babilon cu dantat a si cang. Vawlei cungah thah a simi vialte hna an thisen cu amah chungah cun hmuh an si dih. Okay, kha maka zan ah khan hi an rawhnak kha ngaihchihpi awk si ti loin kha kan cungah an tuahmi lehrulhnak si caah khan lamkaltu hna Pathian mi hna cu i lawm ko u. Kha khi cu atu nai khan kan vun chim dih cangmi kha a si ko e. A style pah ko te ko. Ha? A sui hrai te hrim khi mak bak cu. Kam hi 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 minu he tuan deuh a rak cuangmi Khrihfabu hmanthlak a ngaimi nu he a vun lawhternak hna kha um. Ma cun kha mah dih hnu hin nu pakhat a cuang ṭhan te lai Khrihfabu hmanthlak si natein hau ti kha tufa nupi timi kham te lai i tufa nupi kha aa thumh ning kha a kan chimh. Ka tufa nupi aa thumh ning kha kan chim i cu bun he aa lo nawn in hi Babylon hlawhhlang nu aa thumh ning zong kha a kan chim. Tufa cu aa thumh ning cu thianhlimnak in puanrang in aa thum na tein hika zun ni hlawhhlang nu Babylon aa thumh ning cu vawlei lei in siangpahrang sinak min hla taktak in sui le hawn tampi he aa thumnak kan hmuh. Cu hna vialte lakah khika zawn i vai tuufa nupi sinak cun thianhlimnak a si natein hika zawn i Babylon nih cu zultu hna thi atu i hrai aa kenmi ka chungah khan mah pawl hna i an thi le te kha um e te kha a kan chimhmi kha si. Kha sahrang pawl a chimh hna lakah khan hika zawn lakah hin pakhat cu a thi nain a nung ṭhanmi a lomi zong kha um e te kha khan a kan cawnpiakmi kha kan hmuh. Babylon hrawhnak sahrang tiah kan timi cu pennak a si tinak si i cun minu tiah timi kha cu khi hlan lio i chimmi Jezebel tiah timi khan aa lomi kha si. Ka Babylon cozah hrawhnak timi kha kan chim i chimchungnak mah cun vai chuaktak chuahtak ulaw tiah bia auhnak kha mi cun an ṭah lai tinak kha pakua hlei caang 19 kan hmuh. Cun atu ah kan vun rel cangmi i lawm ulaw tiah timi kha a khan kan vun hmuhmi kha si. Kha Babylon cu hlan lianngannak in rak ngei tukmi kha a si. Sinatein kha nawlngeihnak le a sinak vialte hna cu hloh a si lai i a tlok tikah cun kha cheukhat nih cun vanmi hna nih cun kha a ti ning tein si ko i an dawh co tuk ruangah an i tlak ning tein dantat an si ko ti kha sinatein a rak ṭahmi kha cu an um ve lai ee ti si kha rak ṭah hnu pakhat ah khan siangpahrang pawl nih an ṭah lai cu uktu pawl nih uktu pawl nih an ṭah lai. Pahnihnak ah sipuayi tama pawl nih an ṭah lai ee ti si. Pathumnak ah tinbaw tinbaw vei tinbaw ta pawl nih khan an ṭah lai ee ti si. Kha vawlei lei kha cu kan cun kan zoh hna si ahcun hihi vawlei nawlngeihnak ngeimi marine lei i nawlngeihnak ngeimi sipuayi lei i nawlngeihmi ngeimi ca ko ah hin hi Babylon a tluknak hnga ding cu fak khun hnga ding kha a si. Okay. Kha pakha kha zon 19 maka zon hin kan vun kan vun donghter te lai i kha mai ka zon hi 19 nak zon hi 19 pakhat in paruk tiang kha vun rel ta hna usih. Pathian cu thangṭhat ko u, khamhnak le sunparnak le lianngannak cu kan Pathian ta a si, an ti. A biaceihmi cu ding te le hmaan tein a ceih. Vawlei a hornak in a thurhnawmtertu hlawhhlangnu milianngan nu kha sual a phawt cang. Pathian sal kha a thah hna caah Pathian nih dan a tat cang, a ti. Cun Pathian cu thangṭhat ko u, khualipi kanghnak meikhu cu zungzal in zungzal tiang a kai ko, an ti. Upa 24 hna le saram nung pali hna nih khan an kun i bawiṭhutdan cungah a ṭhumi Pathian kha an biak i, Amen, Pathian cu thangṭhat ko u, an ti. Okay, kha maka cun hin Hallelujah chorus voi hnih an sak tinak a si. Hei kha hramthawk ahcun hei leicung kan nunnak ah Khrihfa i kan kan tuanbia Khrihfa Khrihfabu a tuanbia a thawknak kan zoh tikah ṭah ai hramnak hremnak an khat i atu nihin chun kan nunnak cio zongah kan direct taktak in physical persecution te hremnak tak cu kan inn lo hmanh ah phundang phundang te tein Pathian mi kan si ruangah hremnak le entainak te kan ton lengmang mi kha rak um si selaw a dong tak awi ahcun hi bantuk thil a tuahmi hna Pathian ral a simi hna le Pathian do in khua khangmi hna pennak le uknak le nawlngeihnak vialte hna cu tei a si tikah aa tlak bak mi cu Pathian sinah hallelujah thangṭhatnak chim dingin donghnak kha kan hmuhmi a si. Hika zawn ah kan hmuhmi cu hallelujah chorus an sak kan ti lai cu vancung ah khan Pathian biaceihnak cu a ding ee ti si. Kha maka zawn hin kan chim lengmang mi cu tu ah kanmah evangelical scholars lak zong ah khan veilei ah a piang sualmi lei ah an i thawnnak ah khan Pathian biaceihnak ruang han si lem loin Pathian vel kha a ping deuh ah apply an tuah ruangah khan a kal sualmi khan um tawn. Hi caah cun thawngṭha te kan timi kan thawknak kan si thawngṭha timi ahcun khamhnak a um i sual biaceihnak a um. Ka salvation grace a um i ka hin justice a um. Ka hin ka khamhnak a um i ka hin judgment a um. Kha hi Pathian he kan i pehtlaihnak ah thawngṭha kan timi siseh, prophet pawl hna nih an rak chimmi bia hna siseh, mah ka khan a pahnih hi um zungzal mi a si. Kha mah tikah Pathian vel lei a vel lei ah khan tam tuk in kalmi caah khan Pathian justice, justice of God, Pathian dinnak a dinnak le Pathian biaceihnak kha vai hnulei ah kan chiah theu tawn i mah tikah dawtu Pathian si tikah ngaihthiamtu lawng lawng ah kan rel i nun chimtu le biaceihtu le dantattu Pathian a sinak kha kan philh theu tawn. Mah tikah khan kan theology ven tam deuh zong na san ah dawtu Pathian, velngeitu Pathian nih cun dantat hi si lai lo, hell um lai lo, donghnak dantat um lai lo ti theory tiang a chuah khawhnak kha si. Sinain hika zawn ah biathlam chung kan zoh tikah dantatnak fak an ing i ṭap ai hrang an um i mah cucun an fah tuk ah nunnak an thih hmanh an dul an au len lio caan ah khan hi Pathian mi hna van i Pathian a biami hna nih cun zeiti na biaceihnak cu a ding ko. Pathian vel timi apply kan tuah kan hman caan a um, a hman caan um i a justice a biaceihnak, a thinhunnak a hman caan kha a um. Ka fiang tein biathlam nih a kan hmuh, a kan chimhmi kha kan hmuh. Caang khatnak le caang hnihnak ah caang thum caang hnihnak in caang linak kan hmuh. Babylon cu bia ceih a si cang. Pathian doral in nawlngeihnak a ngeimi le Pathian nawlngeihnak in sangmi khua miphun uktu cu biaceih an si cang. Mah cucun panganak le paruknak ah khan cun dal nganak le dal ruk cang cang nganak le cang ruknak kha tu khat kan vun rel lo i vun rel ta lalo si lo. Cun bawi ṭhutdan khan aw pakhat a rung thang i kan Pathian sal vialte hna le a mi vialte hna le amah a ṭihmi vialte hna a hme in a ngan in kan Pathian cu thangṭhat tuah u sih. Mibu nganpi aw bantuk, tisor nganpi thawng bantuk, khuari thawng bantuk a simi aw pakhat ka thei. Bawipa lianngan bik kan Pathian cu siangpahrang a si cang. Thangṭhat ko u. Okay, siangpahrang a si caah thangṭhat ko u kha. Ve tu i kan to pasarih mah pasarihnak a dihnak zongah khan Pathian nih teitu sinak kha kan hmuh lengmang cun atu zongah Babylon a dotu Pathian a dotu pennak tei a si tikah cun Pathian siangpahrang a sinak hlorhnak le Hallelujah cross tiah Pathian lianngannak sunparnak le Pathian biaknak thangṭhatnak in ka zon i Babylon donghnak zong cu kan a vun bia a vun donghnak kha a si. Khatu he pathum le cheu cu si deuh rih lo nain Ah, si ko selaw ve kha kan kan vun peh ṭhan hlan hlan deuh te ah khan vun i din ta hna si law. Ngol lai ca khan tlawmpal vun cover ding kha um rih i a rang deuh in vun thok hna usih law Jesuh rat ṭhannak kha ve ah atu i ṭhen hnihnak ah khan kan run um rih i hika zawn tlawmpal kan vun zoh duhnak ah ṭhen thumnak ah khan kan kal lai. Jesuh rat ṭhannak in kan thok lai. Pakhatnak ah kan zoh hnga dingmi hi Jesuh rat ṭhannak kha zawn khan kha tuufa nupi ṭhitnak timi kha dal khatnak ca dal 19 cang cang nga in cang cang hra khan kan hmuhmi a si. Hika zawn ah hin Tuah kan vun rel cangmi kha si ko Pathian pen vawlei pennak hna cu do dih hnu ah khan pa Pathian cu siangpahrang sinak kha si lai i cucun tuufa nupi ṭhitnak kong khan kan a rak ra cang lai kha. Tuufa cangkuanak ah vancungmi nih cun a ka thawh i mah hihi ṭial tuah, tuufa nupi ṭhittak puai i sawmmi hna cu milunglawm an va si dah a ti. Vancungmi nih cun hi bia hi Pathian bia ngaingai a si a ti fawn. Kha hi tuzan i kan rak tutan ah kan rak i phorhmi thawngṭha tiah kan timi ah khan si kha lawmhpi tlak nun tiah cun tufa nupi ṭhitnak ah khan sawm a simi nih kha lawmhpi tlak an si kha ti si cun ahodah tufa nupi cu si ahodah sawmmi cu an si ti khan halnak a um i kha tufa nupi tiah khika zawn i kan chim cangmi vai nu tiah timi kha pakhatnak hlawhhlang nu si lomi kha vai fapa a ngeimi nu kha Khrihfabu hmanthlak a si tiah kan ti bantukin hika zawn i tufa nupi tiah kan timi cu Khrihfabu kha a si hnga. Hei kanmah nih kan chimnak lawng zong si loin Paul zong nih a kan chimmi kha a si. Kha Paul nih khan Jesuh Khrih le Khrihfabu pehtlaihnak tahchunhnak ah a chim tikah khan nu le va tahchunhnak la in a rak kan cawnpiakmi kha kan hmuh bantukin kha ti si cun nupi tufa nupi cu Khrihfabu a si cun sawmmi cu ho te dah an si kun lai ti si cun a chung ummi Khrihfami vialte hi hi vialte hi sawmmi cu kan si lai. Kha maka zon ah khan ah ziah ti si cun sawmmi paoh cu thawl pe an si kha Jesuh Khrih nih bana bia chimnak ah khan vai sawmmi cu an tam nain Zeitin ti si kha thimi cu an tlawm ti si kha ti cun mah khan kan kan sawm hnga i hlawt ṭhan ma kan si hnga ti kha ruahnak a fawi te. Mah kha mah bantuk theology kha hlan lio i a kan cawnnak zong khan rak um kha sual biaceihnak ti kan ceih tik zong khan kan va chuak ti cio lai i khamh kan si le si lo kha kan i thei rih lo i kan ṭhu lai i va cun khamh le khamh lo timi kha kan ṭhen te lai ti kha ruahnak a ngeimi kan tampi. Sinain kha sual biaceihnak ti timi cu kannih kha cu zei si cang khamh le khamh lo he aa saing ti lo. Eh sual biaceihnak tian timi kha cu a biaceih hnga dingmi khamh hnga lo mi kha cu hramthok tin hi vawlei cung kan nun lio i Khrih he kan i pehtlai ma pehtlai lo zumhnak in Pathian lei ah aa pemi kan si ma si lo timi nih khan lai rel dih cang. Kan thih hnu hrawnghrang lawng ah khin thei ti lo pin van ṭhat le van chiat ahcun van ka van ṭhat cun Pathian nih a ka ngaihthiam le ka lei khin ka kal ti ti ruahnak kha si hrimhrim lo. Vawlei cung kan nun lio ah khamh kan si le si lo van pennak ah tel le tel lo hell tla ding le hramnak ah tel le tel lo timi kha cu kan nun chungah hin sungphiat cia dihmi a si cang. Kan kal hnu ah si ti lo. Kha zumtu hna ca cun donghnak ni biaceih ni cu thiam coter kan si ni le laksawng kan pek ka si lai i zum lotu hna tu caah khan cun ruahchannak khi um bak lo cu. Ruahchannak khi um lo. Vawlei cung kan nun chungah Jesuh Khrih vel chungah kan i paih lo a si ahcun kan thih hnu ahcun vel a um ti lo. Dan okay kha ma kha tu fa ṭhitnak a sawmmi hna cu lunglawmmi an va si dah ti cun kannih kha sawmmi kan si kha a kan chuah ṭhan te men lai ti kha cu ruah ding a si lem ti lo. Sawmmi kan si. Hi bia hi Pathian bia ngaite a si fawn. Okay amah biak awkah ke hram ah khan ka bok sihmanhsehlaw a ka thawh i bok hlah, keimah zong nangmah bantuk in Pathian sal ka si ve. Jesuh nih a phuanmi biatak aa tlaihmi na unau hna lak i pakhat ka si ve. Pathian tu bia tuah. Kha vanmi kha a zoh tikah a lung va tongh tuk si lai cu si lama Jesuh Khrih a khan a rel i biak awkah a rel tikah ka bia hlah, ka bia hlah. Atu ah hin kanmah Laimi le vei cun thawngṭha tampi ka ngai lo i Philippines kan um lio ah hin kan Khrihfabu nih kan sawmmi nu pakhat rak um i mah cucu thawngṭha chim i nikhat ni in ninga ni tiang thawngṭha chim ah hin Pathian kong nakin amah kong tam deuh chim. Thla camnak na sawm li tlang kha ka kai cu ka ka bia zum lo mi cu ticun ka pastor pa cu ka bia zum cu ticun harnak tong atu zan fatin te chim i zan li nak rong ka cun ka zumh pah cang. A zan nga nak ah khan thlacam si lai te kha si ko. Phe thu lo cu kei cu mi thlacam tar ka duh lo, keimah zong mi thla ka cam tuk hna lo. Lucung cu suan thlacam timi te hna zong khi ka fale dah ti lo cu ka cawmh hna lo e. Tu hi eltha khawl hna cu ka tuah lai lo. Zeicah ti si cun keimah le ka zumh ning kha si ve ko, ka duh bak mi si lo. Natein ka ngaih lengmang ve tikah ṭih zong cu ka hei ṭih pah ve fawn cu mu. Ma cun pastor kan si tikah youth pawl hna le ve pawl hna kha example ah va kal ko ning tiah ka ti, ka va kal cu Ṭuang bak khan a ka ihter e. Ka mitmu bak a ka sawh. Ka vun i sawh chun hmanh. Tadi na lit ko lai cu. Mah tikah cun a ka sawh a fak tuk cang i Tho lakin ka vun en ah khin power ngei te hrawng khi hei si lo a fak tuk cang cu mu ka vun thawh bak in a kut lak i a tui nain ka dawh ti bantuk khin a vun ka dawh i ka duh na lo bak in ka tho ko. Mah cun da tiri ti si cun a pupa na thlarau nih um hnawhmi si ka dawi piak a ti. Ka thin hung tuk cu hnun cun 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 zum lo kha a piang sual timi le a deu te timi ka tahchunhnak ah hin hi tluk Pathian bia hrilhfiah ding tampi um ko. Mah lak i amah kong tam tuk aa chimmi cu no. Zeitluk hmanh in Pathian nih a hmannak kha anmah kong nakin minute 45 chungah anmah kong minute 30 hrawng aa chim i Pathian kong tlawmte lawng chimmi kha cu thiah ti lo ding si ko. Pathian bia chim ding tam tuk um. Atu ah thlam tam tuk hrilhfiah ding um. Ca fangfang khat te hmanh, catang tlang khat te hmanh hrilhfiah ding tam tuk um na lak i anmah kong tam tuk an i chim tikah anmah zum lo kha Pathian zum lo bantuk ah a chimmi khan um tikah kha bantuk kha cu kan lakah an um sual si cun I'm sorry. Obama an va chim khan cun a poi deuh lo. Mah Obama va lak zong tampi kha um na tein atu ah ka chim cang bantuk kha kha zawn i kan minu kha kaa ngaichih bak. Ei ka zawn ah kan hmuh bantukin kha ban hi Johan man nih dawk a vun i palh hnik cu. Johan man nih a vun i palh hnik kanmah nakin cun Johan cu Pathian he naa naih deuhmi an si pum hrimhrim na hmu balmi si thlarau naa naih deuhmi si sinatin amah hmanh nih biak awk le biak awk lo kha vun i palh ding si ahcun kannih chinchin cu i ralring tuk ding hrimhrim kha kan si. Palh sualmi si lungthiang tein i palh ti khan cun palh khan cun palh si ko cu mu lungthian le thian kha zeihmanh aa sai lo. Ei me hihi Johan zong nih aa chuahsualnak te kha vun zoh haumi kha a si. Kha Jesuh rat ṭhan lainak ko ah hin Pathian nih kan Bawipa Jesuh Christ zong nih rak kan cawnpiaknak bantukin amah a lei ah a ṭang bantuk kha bia tampi chimmi amah bantuk simi le thlengtu tampi an chuak te lai tiah kan chimh ciami kha a si bantukin khakha kan nih zong nih kan theih ve lengmang kha hau. Hika zawn ah pahnihnak ah kan hmuh cu rangrang aa citmi ti si ka ka zawn khan rangrang aa citmi kan Bawipa Jesuh Khrist si ti kha kan chim cang i a hmasa tak khan bei la aa cit in rak ra te kan ti la timi kha vei ah ka vun kawl na ten ka vun chiah na ten a hmanthlak ka ngeimi kha aa dawh deuh lo i mah kha la timi kha zei ti si ka dangki ti si lo mei cu dangki ti si rua ka ti ma khan an kawl si cun a tang lei a cung lei khan back bird eye view ti si lo mei a cung lei nan thlak mi hmanthlak kha nan zoh si cun a keng zawn khi hiti hitin um le hika zawn lawng in a phei lei in aa tial lai a tung zawn kha a nak min ti khin vailam vailam tah aa suaimi saram a si a keng ah kha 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 khamhnak khamhtu in a rak rat lio ah Jerusalem in rak luh lio ah daihnak Pathian khamhnak a kan phorhmi Fapa Pathian sinak hmanthlaknak in a rat kha a si. Atu hi ka cun rangrang aa citmi si cang la ti cun siang teitu ralbawi teitu a sinak kan rak ra lai i kha ma cu teitu cu rangrang cit timi cu a teimi hna khua kha nikhan an rak cohlang rih lo e kha hna pawl na kha cungah nawl ngeitu ka si kan tei hna nan cungah nawl ngeihnak ka ngeimi si nan cungah biaceihnak nan thihnak nan nunnak ka kut chungah um ti langhternak hnga ding caah si ko hika zong nih voi hnihnak rak rat ṭhannak kha cu biaceihtu teitu rat in a rak ratnak kha si cang lai kama tikah khan sahrang cu sungh cekcek in a sunghnak kha kan thleikuanak ah kan hmuh te lai. Kha ma cun hihi kan i buaipi ngai cu kum kum thong uknak timi ka biathlam ah hin hihi mah dal kulnak hi hrilhfiah har pawl kha si tu tiang a buai lengmang mi si kan Lai Bible zong nih khan cun tiah timi kha an buai biknak cu ka cun cun tiah timi te kha si kha Greek holh cun khai ti si Lai holh zong lo pa cun tiah kha cun tiah timi hi si tin dah kan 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 lungfian hnga kha thil pakhat dih hnu ah thil pakhat a cangmi ah kan ruah cu maw si ko lo mei kha tu i kan to e kha cakhenh e zeidah ka pahnihnak cu cakhenh le muko le kan to tiah kan timi kha an karlak tete ah tikhin aa pehtlaihnak tete kha um kho mu Kham kha kan zoh tikah cun te timi hi pakhat in hi pakhat hi pakhat in hi pakhat tiah fiannak phun khat kha um. Sanaten cun tiah kan ti tikah khin thil pakhat a cangmi kha shudong khi ka lei khel in zoh ning le ka lei khel in zoh ning kha vun chimnak tik zongah khan logical cun timi kham cu salamai sequence time hi caan dih hnu ah hi hi cang hi caan dih hnu hi cang ti khan lungfian khawhnak pakhat um. Asinatein atu kha Lai paih kan zoh hei ti ko si lo sakalma Lai paih kan zoh tikah khan khika lei thumi nih an chim ning le khika lei thumi nih an chim ning kha wa kha tuanbia pakhat in kan chim tikah cun ka lei chimmi a thumi nih an chim lio ah khan a cang cuahmah ve ko mi kha mah dih an chim dih hnu ah hika lei thumi nih an experience an chim ve tikah khan cun tiah ti khawh si. Sakolomai ka fiang kolomai khama cha khan atu hin hi ka zon e kan buai bik dak cu mi hi cun ti timi hi sequence caan pakhat hnu ah a dang pakhat a cangmi maw asiloah thil pakhat a cang cu mi kha shudong phunphun in chimnak cun dah timi kha buainak kha um. Mah ca hin hika zon i holh fang pakhat ti san buai duh ahcun buai rak fawi khawh ni hi mak tuk cu. Thil rong vialte lak nak e cun timi te rak buaiter cu. Okay, maka khan an rak buai bik nak kha si kat kum thong uknak te timi khan sanaten buai lo tein a bia ning tein kan zoh sia khan cun fawi tein lungfian khawh kha a si. Kha ka zong kan zoh cun kum thong uknak donghnak biaceihnak ah kan zoh si cun dal kulnak caang khat dan caang hranak ah khan kum thong uknak kong a chim i caang le khat in caang hleng kong khan donghnak biaceihnak kong a chim. Satan thong thlaknak a um, zumtu uktu ah sernak kan um i cun Satan sunghnak kha a um. Mah cucun vai khan donghnak biaceihnak ti kan kan ṭhutdan rang timi kha kan hmuh lai i mah cucun aa kaumi cauk le mei alhnak rili, oh sorry, kha Satan thongthlaknak a bia ding tein kan zoh cun fian lo awk cum lo cu mu khai kha kum thong uknak caan cun Satan kha thongthlak a um lai, zumtu hna kha uktu ah ser an si lai, kha ho te dah kan uk hna lai te kha halnak um tun kha zum lo tu pawl cu an um dih cang lai, zumtu lawng te kan si lai, kho dah kan uk lai, uk ding kan tang ah minung an um tung lai lo te kha salamai hemi he vun ruah cun uktu si cun ukmi cu um hau cu mu. Ka ho te dah kan uk hna ti khan ka ruah lo ka thei bak lo, ho te dah kan uk hna lai ti si cun sinatein ukmi ngeih lo kan ti hnga maw, kan Pathian dah tilo kan cungah vai nawl ngeihnak kan pek hna dang pakhat hmanh an um lo ti cun aho kut tang hmanh tang hmanh ah kan um lo tikah cun maka kha uktu dirhmun tiah dir cu kan si ko hnga lo ma. Kan tangah khe kan va hram len nawl nawl kan va pek len bi hna an um lo zongah kan cungah pakhat lawng bawi kan i chiah i cu pinah kan cungah nawl ngeihtu ngeih ti lo cun uktu dirhmun amah lei tang kha kan si cangnak kha si ko hnga i kan kut tangah ummi lakha cu kan i buaipi hna lo zongah a poi lem lo. Kan lu cungah a ummi kha pakhat lawng a si i cuka lei tangmi kan si cun uktu lei tang ah khan kan si ko tiah ruahnak a um. Okay, kha Satan cu a sung cang lai i bawi ṭhutdan rang te cun biaceihnak kha si cang lai, donghnak bik biaceihnak kha kha aa kaumi cauk timi hi nunnak chungah khan nunnak chungah nunnak cauk chungah ṭialmi khamhmi hna min cazin kha si lai tiah a fawinak ah cun chim khawh a si. Kha cu cuka ah cun ka khi donghnak biaceihnak hnu lawngah khan bai khamhnak ah lut ding, sual biaceihnak ah kal ding tiah a kan ṭhen te lai tinak nak cun hi kan vawlei cung kan nun lio ah khan Khrih thisen nih cawk cangmi hna le Khrih khamhnak a cohlang cangmi hna cu khika cu nunnak cang chung khan ṭial cia kha kan si ko cang. Zumhnak in ei i tlaih ngam ding le i nunpi ngam dingmi cu a si ko. Kha kan mei il mei alh rili tiah timi ka zawn ah khan Bible cheukhat nih cun hell kha amah hell hmanh kha mei alh rili ah khan thlak ding kha si ve, thihnak le hell ti kha si Thanatos le Hades ti si mi Hades te mi hell tiah leh leh caan zong um, mithe khua tiah leh caan zong um i kama ka zon cun thlak a si lai i cu thi nihnak timi cu a si lai e ti si kha. Tuzing ka kan pastor pa nih a kan cawnpiak mi thi nihnak timi hi thi taktak si lo e timi kha hmaan tukmi si. Thi nihnak timi hi nun si cu an nung i an nun kha a fak tuk caah khan thih ti sullam a ngei ti si. Cu bantukin tianzan i thawngṭha kan chimmi ah lawmhpi tlak nun pahnihnak cu Jesuh Khrih chungah thih tiah kan suk kha. Jesuh Khrih ah thih timi kha ka Jesuh thih ti ka kan nunnak ah khan amah lei ah ṭhatnak he kan kal tuk te khan a thimi kan lo kan nunnak taktak eternal life timi cu ma cu kha a si. Kha thih ninak tiah ti mah tikah khan ziah nan thi lai tiah vai Adam le Eve kha rak ti an thi taktak lo timi a sullam cu Pathian nih i ṭhennak kha si ko. Vawlei cung nun har khawh ning hi mu. Zung har khawh ning hi. Okay, zungzal in zungzal tiang tiah timi zong hi kapkhat in kan ruah cun zeitluk in dah zungzal cu a sau hnga ti khi ruah awk um ngai cu. Cun zungzal timi hi caan a si lo kho men mi si. Caan si cun thaknak um donghnak um. Ei zungzal tiah kan timi han cun a fawinak in kan hei chim ko cun kha caan zeitluk in dah sau le tawi kha nungak tlangval cu kan rak si bel cio ko lai. Salama a phi vun i pek ka hrawng hrang khan a caan a tawi khawh ning mak cu. Nazi 2 hrawng kha seh kan hrawng hrang lawng si cu mu. Kha nazi 2 hrawng kha minute 2 hrawng nan hei rel lai cu. Sinatin caan timi a sau khawh ning cu harnak ton caan a caan a sau khawh ning cu hi tuak man ka ka rawl na chuan ah khan electric man an hman gas he khi hei i tong sual la second 2 hrawng na tong khi nazi team hrawng lang mi lo lai cu salama a fah lai ning cu. Harnak caan ah caan a sau khawh ning le nuamhnak caan ah caan a tawi khawh ning kha zungzal timi zeitluk in dah sau Pathian um ti cu zeitluk in dah nuamh cang lai a caan a liam man kan thei lai lo i kha donghnak zong um lai lo hramthoknak zong um lai lo zungzal te nunnak te kan timi cu bantuk cu a si kho mi kha a si. Kha kan chim cang cun hi kum thong uknak te kan timi hi very simple simple tuk mi si ko sinatein kha zeitik sat sat dah can lai timi te kha si cang i kha theology timi cu kha ma kha kha a si ko. Pakhatnak ah kan zoh si cun kha pre-millennial ti si ko. Pre-millennial ti cu kum thong uk hlan ah hin hihi an idea cu zeitik dah Jesuh Khrih rat lai ti kha si. Kha biathlam ah hin rapture hi cu um dawh cu si ko natein biathlam ah rapture timi biafang kha ka hmu rua lo ka ti. Rapture kong cu kan chim duh lai lo i hi kum thong uknak le Jesuh Khrih ratnak kha pehton in zumhnak pathum um i pakhat cu pre-millennial ti si i ka kum thong uknak hi Jesuh Khrih kum thong uknak hlan ah Jesuh Khrih a ra lai. Ka Jesuh Khrih a rat ni hnu ah khan hi kum thong uknak hnu thil cangmi vialte kha zumtu kan nih hna ca khan a kan tuahpiak lai mi hi Jesuh chan le zultu hna chan le Khrihfa hmasa hna pawl i an rak nunpimi an rak zumhmi kha a si. E tam deuh nih cun e atu zongah evangelical tam deuh nih cun mi hi an zum rih ko kha Jesuh Khrih rat hnu lawnglawng ah kum thong uknak hi a um lai tiah zumhnak a si. Kha pahnihnak cu post millennial ti si. Post millennialism tiah kan timi cu ve khan kum thong uknak kum thong pennak hnu ah Jesuh Khrih a ra lai. Kha maka cun hin an ruahnak cu zei si ti si cun atu i kan vawleipi ah hin thawngṭha kar dih lai i dinnak le daihnak kha vawlei cung han um dih hnu ah kan Pathian kan vawlei hi Jesuh Khrih ratnak kha ding caah kan remh cia lai i rem tein um dih hnu ah Jesuh Khrih cu ra lai ti si. Kha ma cu post millennial ti si ko. Hlan lio ah hin vei kanmah mi mission rianṭuannak hnga ding ca ruahnak ah ṭha ngaingai mi si. Atu cu evangelical tam deuh cun an tlai ti lo i liberal kan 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 unau pawl hna nih kan an tlaih mi si ko. JPIC tiah an ti si cun JPIC J Justice Peace Integrity of Creation vawlei cungah daihnak kan umter lai. Justice cu daihnak cu dinnak dinnak kan umter lai, peace daihnak kan umter lai i integrity of creation hi ecology tiah kan ti le cafawinak kan cun thingram umtu ning te hna zong kha mah kha kan tha tein kan zoh dih hnu ah vai Jesuh Khrih ratnak khan ca kan vawlei hi kan remh lai ti ruahnak kha a si. I hlan lio ah cun hi ruahnak hi rak tha ngai ko. Zeicah kan ti si cun zeicah Jesuh Khrih rat hlan ah vawlei cung khua zakip ah thawngṭha kan chim lai ti si. Mission force rak umnak bik kha maka kha a idea cu si. I post millennium ti zumhnak zong hi rak palh dih ve lo. Atu ah Jesuh Khrih ratnak le thawngṭha kan sinah a phanhnak cu ma cu cu si ko. Pathian nih a kan ser tikah vawlei cung khua zakip va kal law va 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 khua va sau ti si. Jesuh Khrih rak ra i zeiti khuazei hma mun paoh ah va kal law ka zul miphun vialte cu ka zultu va siter hna u ti kha kan cawnpiak mi si ko. I kapkhat in kan zoh cun post millennial i kan kal zongah mission kan tuahnak lei i kan kal si cun a palh dih ve lo. Zeicah a post ma si lai a pre ma si lai ti kha cu kan kan hngalh taktak mi cu si lo. Bible kan relnak i kan fianternak sawsawh lawng kha si. Kha vawlei cungah dinnak um seh, hodah dinnak um lo cu duh lai duh lomi kan um lai lo cu. Natin dinnak nakin ṭhatnak um seh ti kan duh deuh kho cu si lo. Miding le mi ṭha timi kha kan Bible zong na thleidan ne. Ho dah hawikom ah naa ser deuh hnga ti ka hal tawn hna i miding ma hawikom ah na duh deuh, mi ṭha dah hawikom ah na duh deuh? Ha? Okay, miding. Kha le hi mi ṭha. Kha miding si cun zeidah zei situation dah si hnga? Na hawipa kha a ding bak si cun palhnak hme te hmuh kha taza cui ding sin taza cui ding ah an chim lai i palek sin ah tai ding sin palek sin ah an tai lai i ka pastor sin ah phun ding sin palek sin ah an pastor sin ah an phur lai cu eh sapher na fir sol zong an chim an phun lai cu cangin kha kha miding ti mi si din lo nak kha lo an tlai kho bak lo tikah miding cu ka ruah lo te hawikom ṭha cu si khawh a si deuh lo rianṭuannak hrim zong ah khan amah te lawng in ka khan a ṭhu lai kha mi ṭha te kan ti kan palhnak tlawmpal te zong kha hei kan mah i milh piak lai duhsah ti khan kha mi ṭha cu kan i thim deuh khawh mi cu kha kha sikolama miding ca thi cu har mi ṭha ca cun an thi kho men tiah kan cawnpiak cu Bible hmanh nih sikolama Kha ṭhatnak tiah timi he ka phan cu duh deuh awk cu sinatein hika zawn ah khan post millennial pawl nih an zumhnak cun vawlei cungah dinnak dinnak in vawlei kha kan thim a sat lai ti si cun ti hi US phunglam cu zeihmanh ka thei lo Philippine ah hin legal sinatein dinnak si lo tiah ka ruahmi pakhat um ma cu zei dah si ti si cun atu i cozah zung kan kal tikah khin receipt a receipt tang te ah khin express fee timi te um Dollar 50 na pek khawh hna si cun a dollar fanghra dollar fanghra na pek khawh hna si cun chiat chin bak in tuah piak la cu cozah ke ke receipt chung bak khin um bak si cu na pek khawh hna lo cun 2 weeks zarh hnih hnu rak ra ti si ko he ka peso zang ah cu foi bak lo mi si cu sifak ca hrim cun mu hei tuak ko la nan hei thu ti ko he na pawng ah dollar fanghra pe kho mi cu rat ra thau ti lo Fanghra pe kho lomi cu hmaizarh zarh hnih hnu a rak ra te ti si. Mah kha na peknak te kha receipt ten hei ṭial piak. Cuma ca khan tuan lio i thawng rak ka chimnak a si ma cu chim hnga te nan timi kha legal timi le ethical timi Khrihfa ruahnak ah hin kan kan ṭhatnak le kan dinnak kha legal within the bound of legality lawng ah kan si si ahcun kha bantuk kha thil a palh bak ko mi a hmaan bak a hmaan lo bak mi kha cohlan fawi te. Ka ethical ka Khrihfa ruahnak ahcun zei khi dah kan Khrihfa phung nih a onh onh lo. He Kawl pawl cu kai ruah tik nain Kawl pawl he vei kha kan zung pawl he receipt pahnih hmanh ngei dawh an si ah pakhat kha cozah sin ap awk taktak maw a dang pakhat kha kanmah sin tangka kholhnak ah zanga an kholh ko mi kha 50 ka kholh ti cozah sin ap khawh si cu atin kan hngal hna lo. Kha daihnak tiah kan timi hin atu hi kan vawleipi Nobel Peace Prize ti hna zong hi khuaruahhar ngai si cu. Kha American President Obama kha Nobel Peace Prize an pek i zeihmanh a tuah rih lo ti ka rak zai len. Ha? A tuah taktak mi kha pek ding um ko na tein anmah an theory, an boundary, an an tahnak pehdan he aa tlak mi te lawng kha daihnak puai te hna cu vun pek kha si. Atu ah hin kan vawleipi ah hin hi bantuk i daihnak taktak zong cu um kho ti lomi he kha kan hmuhmi a si. Kha ti khan post millennial te kan timi cu tu kan chan in evangelical lak ahcun aa tlaihmi kha an tlawm ngai cang. Okay, na za cheu hrawng caan kan nei rih ko vun chim rih ko ring lo. Kan kan liberal kan unau pawl hna cu JPIC ti cun tang taktak minung kan bawm hna lai cu kha van ka ti khan ti lengmang e. Social justice timi ah a chim duh bak lomi hi Pentecostal kan unau pawl an si. Vawleicung charity a tangka thawh bikmi le mi a bawm bikmi hi an research an tuah ciammam i Pentecostal pawl nih tam deuh an thawh ti si. Kan vei lai kan bawmh hna lai cu kha van a timi kan liberal kan hawi pawl kha an aw cu thang tak na tein an zal nih bia chim lo. Ka zeidah kan tuah ding si lo. Philippine ka phanh ka khan the church must do social justice pawl kha ka si ve. Pentecostal kan hran cun no, this is not our part. Kan nih cu thlarau lei lawng bak tang ding kan si ti khan chim. Eh cu cu nan nan thawngtha nan fian ning a fiang a hman lo eh te pawl kha ka lungthin cun ka chim cu ka chim ka ti cu ka hei ti ngam hna lo mu ka lungthin in ka hei chim mi kha. Kha kan chim duhmi cu si Pathian he kan i pehtlaihnak a ṭhat deuhdeuh paoh si ahcun kan hawikom kan vawlei hna kan sifak hna le kan thil kan tuahnak cungah khan thawngṭha lawnglawng si loin an nunnak ca zong khan be in kan tuahmi kha tampi kha rak ummi kha si. Kha cucu anmah social justice vawlei lei i an ṭhatnak lei lawng kha usa kan pek i thlarau lei thawngṭha kan chimh hna lo si cun a sung kan pawttermi hna khi a si. Vei nih CS Song te timi amah cu ta liberal cu si ko lai ka zumhnak ah amah nih khan crucify Jesus hei te pawl kha a ṭialmi si. Mah nih a ṭialmi pakhat ka duh ngaimi cu Rice Christian timi a chim. Rice Christian hi kan chuahter sual hna lai ti ai ti cu Taluk ram ah khan vei Jesuh Khrih thawngṭha duh si loin missionary pawl nih an rak kut ni facang le laksawng phunphun kha hmuh duh ah khan biakinn rak phan mi khan an rak um lengmang ti si. Hika zawn i post millennium pawl nih an rak ruahnak zong ah khan hi bantuk lei i thawngṭha kha kalpi hmasa si loin social justice lei in kan kalpi hmasa si cun ve kan Pathian rian kan ṭuan len ko kan ti bu ah khin Pathian rian rak ṭuan lo kha a fawi mi ti a si. E kha cu post millennium pawl nih an zumhnak ahcun mission in kan kalpi lai i hi vawlei hi thawngṭha nih khat dih seh tinak zawn khan cun hlan lio i atu kan nih kan sin i rak phanmi missionary pawl hna pawl zong hi pawl hi an rak ruahnak ah hi bantuk ruahnak hi rak ngei ve mi kha an rak um len kha post millennium Jesuh Khrih rat hlan ah hi vawlei cung ah hin thawngṭha kan karhter dih lai. A millennium timi cu kum thong uknak timi hi a um lai lo tiah a zummi an si. Kum thong uknak timi cu um lo in hin chun i church age Khrihfa Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhannak in a rat ṭhan tiang kha maka kha kum thong pennak ti timi si thongkhat timi hi a biafang in lak khawh a si lo a caan saupi ti dak kha si ko ti si e kha thihnak in a thawh ṭhan ni in le Khrihfabu a dir ni in Jesuh Khrih rat ṭhan tiang kha mah kha a si lai i a millennium timi cu a ti cu a um lo tinak si millennium pennak kha um lai lo ka kum thong khat pennak cu um lai lo. Okay, kha ma cu kum thong pennak kong ahcun kha mah dih Okay. Okay, slide thar ka kuat mi na kha vei lo in hi ka zon hi a pathumnak ṭhennak kha si cang i ka zon ṭhennak ah hin ra hmenh hmm? Skaloma. Okay, slide pakhat ka lonh tak. Okay, maka zon in hin ṭhen thumnak kha kan phan cang ra hmenh te timi ka van thar le vawlei thar van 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 thar le vawlei thar le donghnak sawmnak te timi kha si lai. Donghnak bik ah Biathlam 21 caang 9 in Biathlam 22 caang caang nganak tiang kha si lai. Van thar le vawlei thar Jerusalem thar serning dan kha. Me hi van thar le vawlei thar kong vun rial tikah hin chikkhat te cu lungrawk ngai te a si. Atu atu i van thar le vawlei thar kong kan ceih tikah khan kanmah va kai ding ruru khi kan ruat cu si lo vai. Natu Johan nih hmumi kha kan zoh tikah khan a rung tum ti si tikah cun a thu san lo tuk chan. Vawlei cung kan nun lio zongah vawlei cung ah kan thu ko kan um ko mi cu va kai lai kha kan ngai tuk na tein Johan nih chimnak kan cun a rung tum kha ka hmuh ti si tik cun kap khat in ruah cun mah vialte ka ruahchannak vialte lo dih a yi rui viau kung vi ti ma si ka hla kan rak chon kha ma bantuk chan lo a lo ngai. Sinatin Pathian nih a kan serpiakmi van thar le vawlei thar kong kha dal 20 le dal khatnak an kan hmuhmi kha si ka van thar le vawlei thar dal khatnak in caang khatnak an caang ritnak kha si selaw kha vun rel ta hna usih law kan zapi tein hmun khat te ah rel hna usih. Khi hnuah van thar le vawlei thar kha ka hmuh hna. Van hmasa le vawlei hmasa kha an lo cang i rili kha a um ti lo. Cun khuathiang Jerusalem thar kha Pathian sinin vancung in a rung ṭum cu ka hmuh. Van nu nih Bawi ṭhutdan in aw thangpi pakhat ka theih i Pathian umnak inn cu minung hna sinah a um cang. Amah sinah cun a um lai i annih cu a mi an si lai. Pathian hrimhrim cu an sinah a um lai i amah cu an Pathian a si lai. A mitthli vialte kha a hnawh dih hna lai. Thihnak a um ti lai lo. Ngaihchiatnak le ṭahnak le fahnak zong a um ti lai lo. Thil hlun vialte cu a lo dih cang lai, ti. Cun bawi ṭhutdan i a ṭhumi nih cun atu cu thil vialte kha a thar in ka ser dih cang hna a ti. A ka thawh i hi bia hi ṭial hna, zeicahtiah a hmaanmi le zumhawktlak a simi bia an si a ti. Cun aa thawh i rian ka lim dih cang, kei cu Alfa le Omega, hramthawktu le donghnak ka si. Tihal paoh nunnak tiput ti kha man loin ka dinter hna lai. Teitu a simi paoh nih hihi ka sin Keimah cu an Pathian ka si lai i annih cu ka fa an si lai. Sihmanhsehlaw miralchia le mi rawihmang le fih awk lungthin a ngeimi le lainawnmi le hordu cuaimi le camhhmangmi le siasal biami le lihchimmi vialte hna an umnak ding cu mei le kat in a alhmi tili thih hnihnak kha a si lai a ti. Okay. Van thar le vawlei thar ser piak lo zong ahcun kha mei le midang a zum lotu hna kalnak ding cu a vun chim thiam thiam. Okay, ka zawn hin zei ruangah dah mah ti hi a chim hnga ti nan ruah? Van hmasa le vawlei hmasa na kha an lo dih cang. A ti ko buah rili kha a um ti lo tiah vun biat mi te hi sullam ngeimi a si. Kha khi anmah chan lio i Middle East Middle East vawlei i an tuanbia an hramthoknak tuanbia pawl an chim vialte nak an rili timi cu Pathian domi anmah an Pathian pawl ṭhawnnak hmunhma kha a si. Kha mah tikah khan Pathian nih rili a tei, sahrang rili chung rak chuak hai tete pawl hna kha kha bantukin Pathian dotu pawl kha mah pawl hna ana an ngeihnak nawl an ngeihnak hmunhma an tlonnak hmunhma kha a um ti lai lo kha rili um ti lo cu kha vanram hin zeizong vialte um a umnak hmun tiah kan chim tawn nain vanram hin um ti hnga lo dingmi tam an um len cu kha ngaih awk um tukmi cu ti si mitthli um ti lai lo ti si vanram hin zong hin a baumi cu um ve ko si ko lo ma vanram zong ah mitthli va um rih cun kha dang tahnak zong ri ngaihchiatnak rum cun vawlei kan nunnak i hlan lio kan pupa hna nih mithi khua an zumhnak kha aa dang ti lo cu si lo mei hi vanram tiah kan nunnak ah khan cun hi vawlei kan nunnak khan a quality hrimhrim in aa dang tuk cangmi a si i vanram ah a um lomi thil hna ti kha chim khawh si. Number one, mitthli um ti lai lo, ṭahnak ngaihchiatnak um ti lai lo, rili um ti lai lo, khuachia ṭhawnnak, khuachia power ṭhawnnak, khuachia ṭhannak a um ti lai lo. Okay, kha kan hmuh. Kha vanram zatlang nun ah zei bantuk dah si lai timi ka caang khatnak kan caang sarihnak ah kan hmuh i mah cucun vanram ah a um ti hnga lo dingmi, vanram um hnga lomi kha caang riatnak ah khan fiang tein a kan a kan ṭial piak. Cun a tang deuh ah kan zoh cun Jerusalem thar kha kan hmuhmi si. Kha vanram dawh a sinak kha kan hmuh i cun 22 pakhat in panganak ah cun vanram nuam tiah a sinak kha kan hmuh. Kha a tawi deuhmi paoh hi vun rel ko hna usih law. 22 caang khat in caang nga kha rel hna usih law. Vancungmi nih cun nunnak tiva zong a ka hmuhsak. Cu tiva cu Pathian le Tuufa bawiṭhutdan hram in khuapi laifang ah a hung luangmi a si i thlalang bantukin a fim. Cu tiva kam ah cun nunnak thingkung cu a um i kum khat ah voi 12, thla khat ah voi khat lengmang a tlai. Cun a hnah cu miphun vialte hna caah damnak a si. Pathian nih chiat a sermi thil paohpaoh cu cu khua chungah cun an um kho lai lo. Pathian bawiṭhutdan le Tuufa bawiṭhutdan cu khuapi chungah cun an um lai i an rianṭuantu hna nih khan an biak lai. Annih nih a hmai Zan a um ti lai lo i mei-inn siseh, niceu siseh a um lo. Zeicahtiah Bawipa Pathian cu an ceunak a si lai i annih cu siangpahrang bantukin uktu zungzal in zungzal tiang an si lai. Amen. Okay, kha hrilhfiah loin lan ko a si lo. Kha ram hen tiah timi kha kan tlai ka ka kai tlawmpal te ka van i palh deuh i mah ka cun kha hmanung bik. A cungah um cangmi kha si. Aa khit thok ding si. Kha hmanung bik sawmnak 22 22 cang ruk in cang 20 le cang ruk in cang 20 le cang khatnak kha kan kan zoh lai. Kha hmanung bik sawmnak a fa deuh ti a lang kho deuh lo. Kha ma kha kha zeidah aa thawk ti cun ṭhen thum ah ṭhen khawh a si. Zumhtlak, zumhtlak biatak cang ruk in cang kua. Maka cun khan zeidah kan hmu ti si cun ka vun rel ti ko hna usih law cang ruk in cang kua sau ngai ko na tein. Kha cun vancungmi nih khan a ka thawh i hi bia hi biatak an si i zumh awk tlak an si. A thlarau kha profet hna a petu Bawipa Pathian nih tuan te ah a tlung zau ding thil kha a sal hna hmuhsak awkah a vanmi kha a run thlah a ti. Cun Jesuh nih ngai hmanh ka ra zau lai hi cauk chung i aa ṭialmi profet bia a zulmi cu lunglawmmi an si a ti. Keimah Johan nih hi thil vialte hi ka theih hna i ka hmuh hna. Cun ka theih hna i ka hmuh dih hna tikah hi thil vialte a ka hmuhsaktu vancungmi kehram ah cun ka bok i biak ka zalh. Sihmanhsehlaw a ka thawh i tuah hlah, kei zong nangmah bantuk sal ka si ve ko. Na unau profet hna le hi cauk chung i aa ṭialmi bia a zulmi na unau hna bantuk sal ka si ve ko. Pathian tu bia ko tiah a ka ti. Okay, kha ka cu khan biatak pahnih kha kan hmuhmi ka ra zau lai tiah Jesuh Khrih nih bia kan kammi si. Ah, thlarau in ra ko cang vai a ra ṭhan ti le lo ti kha cu biatak si lo ti cu a fiang mi si ka ra zau lai mi zapi nih hmuh ding in ka ra zau lai kha pahnihnak ah khan Pathian tu bia ko ma kha biatak cu a si kha Johan hi a bon pah ve lo voi hnih bak tiah palh cang cu salamai voi khatnak te dal khatnak ah rak hmuhmi le atu ah khan hin rak Jesuh Khrih kha cu a vun biak tikah zeihmanh siknak a um lo sihmanhsehlaw vanmi biak aa tim tikah khan ka bia hlah law Pathian tu bia ko tiah an vun cawnpiakmi kha kan hmuh. Mah cucun pahra in hleinga ah hin vei kha khammi le kamhmi tiah kan hmuh i khammi cu zeidah a si? Biaphuan cauk cakhenh hi phit hlah na phit lai lo ee ti si kha mei hi Daniel sinah khan Pathian nih biaphuan an rak pek bal cang natein Daniel kha zeitin a si kha na phih lai mah lio khan cun a caan rak ra rih lo i atu i Johan sinah khan cun kha a nai chin lengmang mi si caah hi ka mi hna nunnak hnga ding cun hi biaphuan hi an hngalh ding ah a caan a cu cang tiah hi ka biaphuannak na ṭial dih cang hnu ah khan kha phit ti selaw ngah mi si san phit hlah ong ko kha phuan caan a si cang hngalh caan a si cang ti kha langhternak a si kha kamhmi cu a si ka ra zau lai ka ra zau lai a caan kha a vun chimmi kha si kha ba cun a sawmnak le ralrin peknak ti kha cu kha sawmnak ra kha ra ti timi kha si i hika cun i kan technical tu kha cu vun chim ti lo khan a ṭha ko lai i kha sawmnak te khan ra ti kha si i lo vun chim ah ṭha men ko lo tim kha lai kan lai Bible ah khan tlawmpal te a pe te na rak rua 16 in 17 keimah Jesuh nih Khrihfabu chung i a ummi nannih sinah hi bia cu thanh awkah Ka vancungmi kha ka run thlah hna, kei cu David tefa kha ka si, kei cu deirel arfi ceu cu ka si, a ti. Thlarau le va ngei laimi nu nih cun ra u an ti. Okay, kha ra u ti cun ra u ti cun zeitinak hi bia theitu nih khan ra u an ti ve hna. Ka pakhatnak ah ra u ti cun a tamtam si lo mei. Hika cun hi vai tlawm chimnak si rua ka te ka ka thah te lo tlawm chimnak si khan cun individual pumkhat pumkhat ti kha si hnga i kha ka zawn ah khan ra te mi va sawm khawhnak hnga ding cun thawngṭha chimtu hna idea lawng kha si zong cu kha kan ra u lo te kan vun aunak kha si hnga. Sinatin hika zawn ah hin Greek um ti ding ah individual evangelism kan ti lai mu, pumpak tein midang pakhat khat cu thawngṭha va chimnak kha hika zawn ah kan onh ve mi si. Khrih dawtnak a tep cangmi hna nih cun hika zawn hin ka kawi rak ra ve ti kha va sawm ding kha a idea cu a si. Mah dih hnu ah khan a bu in sawmnak kha a voi hnihnak ah khan tam chimnak kha a ummi kha a si. Kha ra ti si, ralrin peknak kha kha thleng hlah law sikhat a zuk zong na zuk lai lo, va a bet zong na bet lai lo te timi kha um zungzal. Zei ruangah dah hi tuchan ah kan pastor pa, Pastor Van a min thannak kha kei zong nih rak hmuh mi kha hi si, Pathian bia aw theih timi kong kha si. Maka zun ah khan kan herhmi cu Bible ah um dih ko. A lenglei in information a kan pekmi kha midang caah va chim len kha a herhnak cun um ve ko na tin a herh tuk ah ka hmu lem lo. Zeicah kan ti cun kan chimmi hna le biaphuan thar vialte ti kan timi hna kha Bible a um lo i a lengmi si khan cun zei he dah kan i law ti cun atu hi ka zawn a um ve ko mi Utah rawng i a um ve mi Khrihfa kan ruahmi hna Mormon hei ti bantuk pawl kha mu, anmah nih Jesuh Khrih veinak kha nih a kan cawnpiaknak kha a vei lo i a za lo i kanmah te nih biaphuannak dang, revelation dang kan herh te te pawl kha, mah pawl kha a si khomi kha si. Cucaah kha Pathian nih nihin chun zongah a kan chawnh rih ko, langhnak a kan pek rih ko te timi pawl ka hal tawn mi hna cu hi si ko. Hi ka zawn i bet ti hlah tiah tinak zawn hi khar a si cang tiah Biathlam nih a timi hi Biathlam cauk lawng maw a si tiah na ruah, asilole zumtu vialte hna nih kan nganmi Pathian biatak, a palh khomi Pathian biatak cu khar a si cang ti dah na zumh ti kha si ko. Mah ti cu ka hal hna. Biathlam cauk te lawng si ko i open canon ti si lai cu mu. Pathian zong nih nin cun caan ah zumtu hna caah kan herhmi cu a phuan rih ko ti khan cun kan Bible hi a za lo tinak si i ve khan piang sualmi ve khan an ke pakhat kha aa hlan cangmi an si. Kannih kan caah cun ralrin awk minung an si. Tu hin open canon timi ve anmah Pathian zong nih khan ve an biaknak a zulmi hna sinah vei zulh awk phungbia a langhter len rih ko tiah zummi biaknak pakhat mi cucu Buddhist pawl an si. Buddhist scripture kha ka kawlmi ka si vei Buddhist Bible kan ti kha ko le foinak kan ka cawk to lai ka ti, ka kawl ciammam cu atu tiang zong khar si rih lo e. Buddhist Bible cawk cu a tlawm bik thongkul na ngaih hau tiah rak kan ti e, um ko seh ka ti. Ka zi ca ka ti cun canon tiah kan timi hi Biathlam nih a khar cang i Biathlam nih khar cangmi kha cu khar cangmi cu hi kan Pathian bia hi kan nih kan ca za lak in a kan pekmi kha khar a si cang. Hi pin ah hin ka mi zapi te kan nunnak a ding ca vai a tlu kho lomi zumhtlak Pathian bia tiah cohlan ding bia dang pakhat hmanh a um lo. Pathian bia chungah lo lo man kha hau i mah ca khan ve capo ah a kan saihmi cu Baptist pawl kha ve ka Laimi nu cu salo mu, hi catial cu kha Mirang si ko, tarnu te nih khan ve kha Dallas i New Testament professor pa kha va fuh ti si. Pastor pa, kan nih zong Trinity timi cu kan bia kan theih ve ko eh ti khan a ka ti ti su. Kha vun chim cu nan Trinity cu, nan Trinity cu tiah ka ti ti. God the Father, God the Son, and God the Bible. Kha thumkom Pathian timi cu ka theih tuk ve ko eh ti pakhatnak ah Pa Pathian um, Fapa Pathian um i Bible Pathian um eh ti si. Kha tu kha Bible Pathian cu na zum ve ma ti zong ta na kan ruah ko. Thiang Thlarau nih cun a phuan khawh rih ko, hmaan taktak sinatein Thiang Thlarau nih, Jesuh nih a kan kamhmi Thiang Thlarau nih a phuan a phuan a phuan ṭhanmi bia cu biathlam hi si ko. Keimah ka zumhnak maw ka dirhmun cu kha Johan cakuat chungah a kan cawnpiakmi Thiang Thlarau rat cun kan chimmi vialte a thar zong kha an chimh hna lai tiah timi kha um. Natein kha Thiang Thlarau nih a phuanmi cu hi biathlam hi a si ko cang i Jesuh nih a kan kamhmi hi pin ah hin cun nifatin te Khrihfa kan nunnak ah i tlaih hnga dingmi le va zuat chin len hnga dingmi bia dang um ti lo. Pathian bia hngalh na duh taktak ko i Pathian he bia i ruah na duh taktak ko si ahcun hi Bible hi rel law hika zawn chung hin Pathian nih a bia si hi nihin chun caan ah ka fa me hi hi ve nangmah sin ah kan pekmi bia si timi kha hi na Bible ca phei chung te hin Pathian nih hoi voi dang na rel lio caan ah na hmuh bal lomi voi dang na rel lio caan ah na ruah bal lomi biafang te kha na mitthlam na mit chung te tak tak a cuanter mi tete kha um te ko lai i maka kha cu ni ca i Pathian nih an pekmi bia cu si Pathian nih an ruahmi bia cu ma cu si ko e kha caw nih rawl a ei ai zat aa kalpi i a rialnak in a chak i a dolh ṭhan i a ruah lengmang bantuk khan kannih zong nih Pathian bia tiah khate kha kan i lak i kan kalpi ve dingmi kha maka kha a si ko. A Pathian bia tiah timi cu ralrin peknak ah na thleng lai lo, na chap lai lo, na zuk lai lo tiah timi kha mi a donghnak bia a khan amen, amen, amen in khan a vun dong. Kha ma cucu dih cang i kha donghnak pi cun daihnak nan cungah Bawipa Jesuh Khrih vel cu um ko seh ti amen tin khan a va dong. Kha ti he minute 5 tang e vei bakin kan kalpi hna ah dong ko cang i kha tuzan lei caan ah khan hi kan cawnnak chung ah kan kan cawnnak chungah vei i chuncaw i funh ding riahcaw ah ka nun chung vialte vei i cinken ding tiah na duhmi te kha pakhat tein ruat law mah kha ruah bu tein thlacam dan in ka vei kan kan cawnnak tong hna usih. La thla cam hna usih. Kan biakmi kan Pa kan Pathian na fale kan nih vialte hna caah na duh ning in hi vawlei cungah kan nunnak hnga ding caah le harnak kan ton lio caan ko zongah ruahchannak ngei in nangmah ah zumhtlak si dingin kan nun khawhnak hnga ding caah biakamnak biaphuan na kan pekmi minung lei in kan si khawh tawk fianternak le chimnak cu kan dih cang. Bawipa kan chungah nuntertu le kan nunnak lamhruaitu taktak ah a hmangtu cu nangmah le na Thiang Thlarau an si ko caah hika in kan chuah tik zongah kan thinlung ah na bia caam in kan nunnak hruaitu na bia si hram ko seh. Jesuh pakhat lawng bochan in na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pa Pathian. Amen.